Ko e kole ke u hūfanga mo e ngaahi tala fakatapu kotoa pē, kuo faʻa ʻoatu pē mei heni. Ka talangata ʻe te au fai ki tuʻa mamaʻo atu, kae ʻatā muʻa e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ai e polokalama hono fā pea mo ʻEtuate Lavulavu. Ko e fakafofonga Fale Alea mālōlō Vavaʻu 16, pea pehē foki ko e taha e kau minisitā mālōlō e Puleʻanga Tonga. Maʻu e faingamālie ke hoko atu ʻema polokalama pea mo e fakatalanoa ki ai, ʻo fekauʻaki pea mo e ngaahi ʻīsiu ʻoku naʻe hoko ʻi he hopo ko eni, fekauʻaki pea mo ia, pea pehē foki ki hono hoa ko Sita Lavulavu. ʻOku ou loto foki ke talitali lelei kimoutolu kotoa pē kāinga ʻoku mou lava mai ki loto ni ke tau kamata fakataha ʻi he polokalama ko eni, pea pehē foki ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku te mou toki mamata mai ʻetau polokalama ʻi haʻo faingamālie. ʻOku talitali lelei koe ke ke kātaki ʻo share ʻetau polokalama ke tau ʻinasi kotoa pē ai, pea mo ha niʻihi pē te nau lava ʻo kau mai ke tau kau fakataha ʻi he polokalama ko eni. ʻOku fiefia foki ke talitali lelei ʻa ʻEtuate ki Tonga ʻEiki, ʻoku ou ʻiloʻi ko e uike foʻou eni, uike lahi ʻaupito eni ʻi Tonga, ko e ʻamanaki ko ia ke teuteu ke fakahoko ʻetau filisiʻi ko ia ʻi he ngaahi vāhenga ʻe tolu ʻi Tongatapu, pea ʻikai ke ngata ai mo e ngaahi ʻīsiu kehekehe pē ʻoku lolotonga lele mo ʻetau Fale Alea he taimi ni. Pongipongi ni talitali lelei koe ʻEtuate ki heʻeta polokalama fika fā. Fēfē hake ʻa Tonga na, ke fēfē hake pea ʻoku fēfē hake ʻa Tonga na he pongipongi ni? ʻEtu, kātaki ke ʻole ke kiʻi unmute hoʻo maika ʻoku mate mai. ʻIo Solo, ko ia. Vivia lai, vivia lai, sai pē, sai pē, sai pē, sai pē, Tonga ni, pongipongi ni, afua, afua. Ko ia. ʻOku afua ʻaupito pē, ʻoku laʻā, laʻā. ʻIa, ʻoku fakahopo pē meʻa kotoa. ʻIo, ʻoku lau ʻaho pē, pea fai siʻi, siʻi. Ko ia. ʻOku kole pē ke mala, mala pē, pā. ʻIa, houʻeiki, pea pule, ʻomai. ʻOku kole pē ke hūfanga pē, ʻia, fakaʻapaʻapa pē, lea mahino. Ngaahi lea pē ʻoku tau anga pē ki ai, tau anga ai. ʻIa, ʻita mai ʻaki. Fiefia lahi Solo, ko e mālie, ko e fetuʻutaki mai ke ta hoko e polokalama ko ia ʻi he ʻaho ni. ʻOku fiefia lahi ʻaupito ai. Ko ia. ʻEtuate, ko e tuʻu ko eni ʻoku ʻi ai ʻa e fakakaukau ʻi heni ke fakavakai ki ai. ʻOku ou ʻiloʻi pē foki naʻa ta ʻosi ʻi he fakamaau tangi, ko e ʻamanaki eni ke ta ʻalu ki he ngaahi toe fakaikiiki ange ngaahi tuʻutuʻuni ko ia naʻe fakahoko ʻi he fakamaau tangi. Ka kimuʻa ia ʻoku ou loto ke ʻoatu muʻa e kiʻi foʻi fehuʻi ʻe ua ko eni, ke ta kiʻi kamata ʻaki ko e ʻuhinga mei heʻeta polokalama ko ē kuo ʻosi. Ko e meʻa ʻuluaki ke ke sio pē ange ki ai pe ʻe fit in he taimi ni ke ta talanoa ki ai, pe te ta toki talanoa ki ai ʻamui, ka te u ʻoatu pē ke ke vakai ki ai. ʻI he newspaper ko ia ʻo e Kakalu he uike ni, ʻoku ʻasi ai ʻa e foʻi fakakaukau ko eni, ʻikai lava ha ʻeke huhuʻi ʻe Ongo Lavulavu. Ki he ʻaho ʻe 465 naʻa na ʻosi ngāue pōpula ai, ʻe lava pē ʻo ngāueʻaki e ngaahi fakamoʻoni maʻa e kau fakamoʻoni he ʻuluaki hopo, ʻi hono toe fakahoko foʻou e hopo. ʻA ia mahalo ko e foʻi konga ʻe ua ʻoku ou loto ke ʻoatu ʻi he fakakaukau ko eni ke ke vakai ki ai, ʻa ia ko e konga ʻuluaki, ʻa ia ko e pehē ʻikai lava ha ʻeke huhuʻi ʻe Ongo Lavulavu ki he ʻaho ʻe 465 naʻa na ngāue pōpula ai. Ko e fakamatala eni ʻa e hā ko hono ui ko eni ko e tokotaha ʻAminiasi Kefu. ʻA ia ko e tokotaha ʻAteni Seniale. Naʻa ne, ʻAteni Seniale mālōlō ʻi Tonga, ʻAminiasi Kefu, ko ʻene fakamatala eni ʻi he newspaper Kakalu ko ē kuo ʻosi tukuange mai ki he kakai ke nau mamata ki ai. Ko e fehuʻi ʻuluaki ʻaʻaku ia, ʻoku ou fiemaʻu ke u fehuʻi atu. Naʻa mo ʻosi fakahoko ʻe moua ia haʻamo ʻeke huhuʻi ki he Puleʻanga Tonga, ʻoku makatuʻunga ai ʻa e fakamatala ko eni? ʻOku teʻeki ke fai ha ʻeke huhuʻi ia, Solo. Ko ia. Ko e pē naʻe fai e fakatalanoa ki muʻa. ʻOku fiemaʻu pē ke fakakakato e due process ʻo e hopo. ʻA ia, kuo pau ke tau fakakakato. Naʻe ʻalu hake mei he fakamaau polisi, ʻalu ai ki he fakamaau lahi. Ko ia. ʻAlu mei ai ki he fakamaau tangi, hā hono ola ko ia, pea kuo ʻosi ola ko ia, ʻoku tau toe ʻalu ai ke fakakakato ʻOku ʻi ai mo e ngaahi maumau ʻoku hoko mo e ngaahi ʻū meʻa ko ia. ʻA ia ʻoku kei toe ke fakakakato ia, pea tau toki kakato leva ʻa e foʻi ngāue ko eni ʻoku fai ki he hopo ko eni. Ko ia. Ko e fehuʻi ko ē ʻoku ke fai pe kuo ʻosi fai ha ʻeke ha maumau. ʻOku teʻeki ai. Ko ia. Ko e tui ko e fakamatala ko eni kuo ʻomai he newspaper ko ena ko ē naʻa ke hanga ʻo fakahoko mai, fakaʻofoʻofa pē ia. Tuku pē ia ke tuku pē ia ʻene fakamatala ʻana ia ke fai pē ia, ʻoku sai pē ia. Tonu pē ia ki ai, pea ka hangē ko eni ko e fakamatala fai ʻa Miniasi Kefu. Ko ia. ʻE tonu pē ia ki ai ki heʻene fakakaukau. Manatuʻi ko e tama eni naʻe ʻateni seniale he ʻai taimi ko ia. Ko ia. ʻE 2016 fai mai ai, leʻoleʻo. Ka ʻoku kei fai ʻeku ngāue ʻaku, mau kei fai ʻeku ngāue ʻaku ia ki he ʻū meʻa ko ia. Hili e ʻosi ko eni ʻa e hopo tangi. Ko ʻene fakaʻuhinga lao foki eni naʻa mau hopo ai. Ko ia. Pea ko ia naʻa ne tā e ʻū tikite ko eni, pea ko e fakaʻapaʻapa lahi pē au ki ai. Ka ko Pepesolo he ʻikai ke u lave au koeʻuhi ko e tama. Tuku pē ke fakakakato ʻeku ngāue ko ē ʻoku ou lolotonga fai. Ko ia. ʻOku ma lolotonga fai e ngāue, ʻoku ou kei fai e ngāue au ia ke fakakakato ʻa e ngaahi palopalema ko ē ʻo e meʻa ko ē naʻe hoko he hopo ko eni. Pea ʻoku ou sio ʻoku fuʻu vave hū ʻa e tama ʻo tali. Ko ia. Ka ko e tali ko ē ki ai, ʻuluaki ʻoku teʻeki ke fai au ʻe mau ai ha ʻeke. Pea naʻe ʻikai ke taumuʻa e matangi mau ke kumi ha ʻeke. Ko e taumuʻa ia ke maʻu e moʻoni, pea maʻu e fakamaau totonu. Ko ia. ʻAi ke tau muimui ki he lao. ʻOua te tau muimui, ke tau fakakaukau fakaekitautolu pē ko e kau loea, pe ko e kau maʻu mafai e puleʻanga. Pe ko e kau ʻateni seniale mālōlō, pe ko e leʻoleʻo. Pea ke tau fai toki ai. Ke tau fai ki he fofonga e lao. Kapau te u kiʻi tali atu pē au ia, ke ʻuhinga pē ke meʻa he kakai fonua. Ko e ʻuluaki ko ē, ʻene pehē ko ē ʻoku ʻikai ke tali, ʻoku hala ʻene maʻu ʻana. Te fekau pē ke ne lau e lao. Ko ia. Mālie, ko e lao ia, te ta toki lau lao ta ʻamui he ʻosi ʻa e hopo te u toki ʻoatu e ʻū kupuʻi lao ka te u tali vave pē. Ko e ʻuhinga maʻu ʻoku fiemaʻu he kakai ke ʻilo ia. Ko ia. Ko e lao, ʻoku pehē ni ʻi Tonga ni. Kapau ʻoku tangi, pea mālohi e tangi. Ko ia. ʻOku ʻasi pē ia ai, ʻoku ʻikai ke ʻeke ai ha faʻahinga maumau ia. Ko ia. ʻI he mālohi. Ke maʻu ia, ē? Ko ia. Ka ko e fakahū pilīsone, ʻoku tali pē ke ʻeke ia. Mo ha toe maumau pē ia. ʻO kapau ʻoku unfair. Kae kehe, ko e tali eni ʻa e tama ʻoku ngāue māʻolunga he lao ena. Tali eni ʻa e tama ʻoku taukei pē ka ʻoku ʻikai ko ha tama loea au ia. Ko ia. Ka te u tali atu ke ne meaʻi pē. ʻA ia ko e lao ʻa Tonga ni, ʻe ʻeke kotoa e fakamole ko ē fakamaau polisi, ʻe tali ke totongi. ʻE ʻeke kātoa mo e fakamaau ko ē ʻi he fakamaau lahi. Ko ia. ʻE toe tali pē mo ia ke totongi. ʻE toe ʻeke pē mo e tangi ia. ʻOku tali pē ia, he koeʻuhi, he ʻoku teʻeki ai ha hopo pehē ni ʻi Tonga ni, ka ʻoku ʻi ai e ʻū case law ia ʻi muli, naʻe tali ai, kapau ʻoku bias e fakamaau, pe unfair, ʻa e founga naʻa ne fakalele ʻaki e hopo, ʻoku tali e ʻeke ia e tangi ko ia. Mālie Solo, ē? Mālie ʻaupito. Ko ia. Kapau ʻoku ke mahino ia, te u ʻoatu pē case law ke laulau he tama ko ena. Ko e case law ko eni ko e fika case law, ko e fika namba 0075 ʻo e 2008. ʻA ia ko e case law eni Pilitānia. ʻI he ʻaho 4 Nōvema 2009, faingofua pē ia. Ko e Peters versus the Queen. ʻA ia ko e case law ē. Te u sio mai pē ia Solo ke fai taʻi pē. Ē. Naʻe tali e totongi ia ko eni. Meʻa ke tuʻutuʻuni. He koeʻuhi foki naʻe ʻeke he, sio ko e tuʻutuʻuni eni konga fakamuimui Solo. Ko e laʻi tuʻutuʻuni eni hopo ko ia. Ko e hopo tangi eni. Ke sio ki mui, ke sio ki ʻolunga ki lau mai Solo. ʻOku ʻikai ke fuʻu ʻasi lelei mai ʻene ʻasi mai ka ʻoku ʻasi mai taimi ni. ʻIkai. ʻIkai, kai ʻoatu pē ke nounou. Ko e niʻihi ko ē naʻa nau tangi ʻi he hopo ko eni, naʻa nau tangi nautolu ʻo kau ai ʻenau fakamole ke ʻeke pē he foʻi taimi pē taha. Fakahū ia he tangi. Pea naʻe tali e tangi ko eni, kātoa, neongo ʻoku pehē tautolu ʻi Tonga ni, ʻi heʻetau lao ʻoku ʻikai ke tali. Naʻe tali e keisi ia ko eni. Mālie, ē? Ko ia. ʻE tali ia. Ko e case law ʻe taha. Kau toʻo hake pē. Case law ko ē ʻa Pōhiva mo e Puleʻanga Tonga. Sio ko e case law ia ko ē. Ko e taʻu 2002, 2002. Naʻe tali ʻe ʻEke hono fakahū pilīsone ʻa ʻAkisi Pōhiva, Kalafi Moala, pea mo Filo. Naʻe totongi ai ʻe he puleʻanga ʻa e foʻi ʻaho ʻe 30 ko ē naʻe fakahū pilīsone ai, taʻefakalao ai. Ko ia. Ko e loea ʻa ʻAkisi Pōhiva, ko Harrison mei Nuʻusila, Doctor Harrison. Ko e loea ko ē ʻa e puleʻanga, naʻa nau hire mai e tama mei ʻAositelēlia haʻu ʻo loea ki ai. Ko ia. ʻA ia ko e case law ko eni te mou toki lau pē. Naʻe totongi huhuʻi ʻene nofo pilīsone. ʻA ia naʻe ko hono pea mo e ngaahi maumau. Pea naʻe totongi paʻanga lahi ʻaupito. Ofi pē ki he miliona. Mālie, ē? Mālie. Kae ʻoku ou tala atu pē naʻe fiha. Ka ko e kiʻi ʻaho pē 30, ka ko e hala foki ʻa e Fale Alea. Naʻe totongi huhuʻi eni. Ko ia. Naʻe ʻalu mo e loea mo e fuʻu paʻanga lahi ʻaupito. ʻA ia ko e case law ʻa ia hono. Case law pē taha te u toki lau pē ki ai. Lahi pē e case law ʻa ia kuo ʻosi maʻu ʻi he taimi ni. ʻI ai e case law ʻe taha ʻi ʻAositelēlia, ko e tokotaha fakaʻuli tekisī. Naʻe fakaʻuli tekisī, pea ne fakaheka e pāsese. Pea naʻe tukuakiʻi naʻa ne ʻikai ʻasi e paʻanga 150 e pāsese. Mou toki lau pē, mou toki. Pea ʻave e tokotaha ko eni ʻo fakahū moʻua pea naʻe tangi e tama, ʻoku hala e tukuakiʻi. Pea tali ʻene tangi ʻana, naʻe loi, naʻe ʻikai ke ne ʻikai ʻasi ia. Ko e paʻanga pē 150. Paʻanga pē 150 naʻa ne ʻikai ʻasi. Ko ia. Naʻe tuʻutuʻuni ke ne totongi huhuʻi e 10,000. Totongi huhuʻi ʻe he puleʻanga e 10,000 ki he tokotaha ko eni, he foʻi paʻanga 150 naʻa ne ʻikai ʻasi. Ko ia? Ko ia. Kapau te ta fakaʻaongaʻi pē ki he foʻi meʻa ko ē ʻoku fakatātā. Ko e paʻanga 5 kilu tupu foki naʻe tukuakiʻi kia au, mo ko ʻana ma ʻikai ʻasi. Naʻa ma ʻikai ke ma ʻikai ʻasi, naʻa ma maʻu he founga taʻefakalao. Ko ia? Ko ia. Ko ia. Ta plug in pē ki he foʻi tuʻutuʻuni ko ia ʻi he case law ko ē ʻAositelēlia. Mahalo ko e taki 39 miliona each. Taki taha 39 miliona. He ko e ʻuhinga ko e lahi e foʻi amount. Ko ia. Ka ke mahalo, ʻoku ʻosi tali ʻa e fehuʻi. Ka ko e meʻa pē ko ē, manatuʻi ko ē, he ʻikai ke u fuʻu tali au ia, he ʻikai ke u fuʻu pehē au ia ʻoku, he ʻikai ke u hanga ʻo fakatau e, ʻikai ke u hanga ʻo tali ʻa e lau ʻa e tama ko ena. He ko ʻene lau eni naʻa ne fakaʻilo, pea haʻu e kau fakamaau lahi ʻo laku e veve kātoa. Hala mamaʻo e fakaʻuhinga lao ia. Pea ko e taimi te te lau ai e tuʻutuʻuni ko eni, hopo tangi ko eni, haʻu e fakamā. Fakamā ʻaupito ʻaupito. Fakamā ʻaupito ʻaupito. Fakamā ki he kau loea, fakamā ki he ʻAteni Seniale, fakamā ki he, fakamā ki he puleʻanga, fakamā ki he tuʻi, fakamā ki he palēmia, fakamā ʻaupito ʻaupito. ʻIkai ke ange fuʻu lave ki ai. He fakamā. Mahalo ko e feʻunga Solo ʻoku lave au ki ai, pe ʻoku ke fiemaʻu pē ke u toe fakakakano atu. ʻIkai, ʻoku, ko tu, ʻoku mate ia, ē? ʻOsi mahino ʻaupito pē ia, ʻEtuate, ke lava tali ʻaki e fehuʻi. ʻOku ʻi ai pē niʻihi ʻoku nau kole mai, kapau ʻoku ke loto ke ʻasi mai meʻa ko ē ʻoku ke faʻa toʻo hake ʻo huluʻi mai, ʻoku blur foki ʻene ʻasi mai ko e ʻuhinga he ʻoku blur ho background, ē. Kapau te ke loto ke ʻasi e meʻa ko ē ʻoku ke fakaʻaliʻali mai, kuo pau ke toʻo leva ʻa e blur ko ho background, pea kapau ʻikai pea ta lele pē ta polokalama ka toki ʻai he polokalama hoko. Te u lava pē au ʻo send atu, toki scan atu. ʻO, ke u toki hanga huluʻi, ē? ʻIkai ko hū pē au ia Solo, ko e tanga pē kau tama naʻa hū pē nautolu taʻe faingofua pē ia maʻu pē neti e ngaahi ʻū fehuʻi. ʻIkai te u lava ʻo ʻoatu ʻamui ange ke mou toki lau ia. Ko ia. He ko e ʻuhinga, he ko e anga ko ē hopo. Ko ia. ʻI Tonga ni, te u talanoa pē ʻi Tonga ni fakamolemole. ʻIkai ke u ʻilo ia, ʻikai ke u lava ʻo talanoa ki, mou nofo Nuʻusila moutolu, ʻikai ke u lava talanoa pē, ʻikai ke u lava talanoa ki ʻAositelēlia pe ko ʻAmelika. Te u talanoa pē lao ʻa Tonga ni, mahino kia au, mahino ʻaupito kia au. Ko ia. Ko Tonga ni, kuo pau ke mau kumi case law. Ko ia. Kuo pau ke mau kumi e ngaahi case law, kae win ʻemau keisi. He kapau te ta lave ki he tuʻutuʻuni ko ē fakamaau tangi, toko fā fakamaau tangi, he taukapo ko ē naʻe fai ʻe he Kalauni, loea ko ē ʻa Kalauni. Ko e ʻuhinga ko e kau tama ena foki naʻa nau loea mo e Kalauni, e tama ko ena, kau ena tama ʻe taha. Ko ia. Naʻa nau taukapo. Te u ʻoatu pē peesi ke faingofua ʻe he tuʻutuʻuni ko ē fakamaau. Naʻa nau taukapo nautolu ia. Ko ia. ʻOku tonu pē ʻenau, tonu pē fakamaau, pea tonu pē ia. Koeʻuhi, ko e ʻelemēniti ko ē ʻo e hopo, ʻenau tānaki ʻo nima, mo e kiʻi liliu ko ē naʻa nau fai. Ko ia. ʻOku talanoa pē au ia ki he case law, ʻa eni naʻe toki ʻosi. ʻA ia ki he tuʻutuʻuni fakamaau. Pea nau toe taukapo, ko e tokāteline ko ē of agency, ʻoku tonu pē ia hono fakaʻaongaʻi he ma hopo. Ko ia. ʻA e common law. Pea nau ʻomai mo ʻenau ngaahi ʻū ʻuhinga ki ai. Ko e palopalema, ko e ʻikai ke tali he fakamaau, naʻe talamai he fakamaau ia. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke ne tali ai, mālō e fakamatala ia. Mālō pē fakamatala mo e ʻomai ʻuhinga. Ka naʻe ʻikai ke ha case law ia te ne ʻomai, te ne hanga talamai, ʻoku ʻi ai e case law pehē, ke tau foki ange ki he case law ko ē ʻoku tuʻu ʻi fē. Ko e hā e lau ko ē ʻa e case law ko ia ki heʻene fakamatala. Ko ia. Pea hanga leva he fakamaau ia ʻo lī e meʻa ko ē ki he tafaʻaki, ʻikai ke ne tali ʻe ia. Kau fakamaau tangi, pehē leva nautolu ia. Kaʻi. Mālō pē fakamatala ia, ka ko e ʻuhinga pē ʻaʻau. Ka ʻoku ʻikai ko ha ʻuhinga fakalao ia. ʻOmai haʻane ʻuhinga fakalao ki he tali ko eni ʻoku ou ʻoatu, he te u ʻoatu e ʻuhinga fakalao. Ko hono ʻuluaki, ʻoku fakaʻatā pē ia ʻi he fakamaau lahi. Ko e taimi ko ē ʻoku unfair ai ha fakamaau, manatuʻi ko e toki tali eni ha hopo pehē ni ʻi Tonga ni. Moʻoni pē ʻene lau ʻana. He ʻoku teʻeki foki ke nau lau ʻanautolu hopo ʻi ha unfair ke tali heni. Mo ha apparent bias. ʻI he hisitōlia fakamaauʻanga Tonga. Never in the history. Kuo lava ʻo tukuange ha taha, ko haʻane taukapo ʻi heni. Teʻeki ke hoko ha meʻa pehē ʻi Tonga ni. Pea moʻoni pē ko ʻene lau ʻana ki ai. Ka te u tala atu he ʻaho ni, ʻoku ʻikai moʻoni ʻene fakamatala. He ko e ʻuhinga ko Pilitānia, Nuʻusila mo ʻAositelēlia, ʻoku fokoleta e ʻū case law ia, kapau unfair fakamaau. Fokoleta ia ʻe Solo. Ko ia. Pea kuo pau ke ngofua e ʻeke ia. Kapau naʻe ko ha hala pē ia ʻi ha meʻa kehekehe, ko ha hala fakatekinikale. ʻIo, heʻikai tali ia. ʻIkai ke tali ha ʻeke ia ai. Mālie, ē? Ko ia. Heʻikai ke tali ha ʻeke ia ai. Mo hangē ko ʻene lau moʻoni pē ia. Ko e taimi ko ē ʻoku mafuli ai e laʻi pele ʻo Sītuʻa. ʻA ia ko e hala e fakamaau, ko e hala mo e talatalaaki. Mahalo ko e ʻai ke mahino ange. Ko e hala ʻa e fakamaau, toe hala mo e fakaʻuhinga lao ʻa e kau paipa ko ē he puleʻanga ʻenau fakaʻuhinga lao. ʻA ia ʻoku nau fakatou hala kinaua, ʻe tali leva e ʻū ʻeke ko ia. Ka leva ke tau sio atu ki ai. Ka ko e ʻuhinga ʻeku talanoa kuo ʻosi maʻu e ʻū case law ia, ʻū case law ia heni. Kuo ʻosi aʻu ko e fitu he taimi ni, ka ko e kei ngāue pē au ki ai. ʻI he taimi ni ʻoku ʻiate au e fitu. Case law e fitu. Tali kātoa e ʻeke ko ia. Kapau te ne ʻomai haʻane case law he fakamatala hoko, tui mai haʻane case law ki he meʻa ko ena, ke ta talanoa, he fakahela ʻetau talanoa taʻe ʻi ai ha fakamoʻoni. Meʻa ʻe fakapiko ai. ʻIkai ke u fie talanoa pehē au. Talanoa pē, ʻomai kupuʻi lao. ʻOmai foʻi case law. ʻOmai foʻi meʻa ke ta talanoa. Ke ifo ʻetau talanoa, ke ʻoua ʻe maumau e telinga e kakai he fanongo ki heʻetau polokalama. Ko e taimi ko ē te ta ʻoatu ai e polokalama, ko e meʻa ʻoku moʻoni mo totonu. ʻOku ʻikai ko haʻata ʻo fākuka ke fānoaʻi atu pē, ka hā pē ko e ala maʻu, ʻoku ʻikai ke pehē ʻeku fie talanoa au ke talanoa pē taua he meʻa ʻoku mahino mo pau, mo e meʻa kuo ʻosi fakamoʻoni ʻi he fakamaauʻanga. Ngalingali Solo ʻoku ou tali atu ʻa e fehuʻi ko ia. Mo e fakapapālangi pē au ki he nusipepa. Fakapapālangi pē au ki he tokotaha loea ko ena ʻoku ngāue ʻi hena ʻAokalani. Fakapapālangi pē au ki ai. Ko ia. Ka ko ʻeku fakaʻapaʻapa ko ē ki ai, tonu pē ia, ʻene fakamatala, tonu pē mo e nusipepa, sai pē ia. Tonu pē ia. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku ou tala atu, te u kei tonu pē au he meʻa ʻoku ou tala atu. Mahalo ko ʻene nounou pē ia, Solo, ka ta hoko atu, ka ko e ta. Ko ia. Ko u tui ʻoku moʻoni ʻaupito e fakamatala ko ē ʻoku ke fai. ʻOku ou vakai hifo ki he kupu 36 ko ē tuʻutuʻuni. ʻOku ʻasi lelei pē ai ʻi he kupu 36. Lolotonga ko ē ʻa e tuʻutuʻuni ko ē fakamaau. Pea ʻoku fakaʻohovale ʻaupito ʻa e hono hanga he fakamaau tangi ʻo ʻomai e fakakaukau ko ia. Lolotonga ʻa ʻenau feinga, ʻa e talatalaaki, ke nau hanga ʻo ngāueʻaki, pea mo e fakamaau ʻa e principle of agency. Ka ʻoku fakahā mai he laine ko hono ua e tuʻutuʻuni ko ena e kupu 36. Ka naʻe ʻikai ke nau hanga ʻe nautolu ʻo ʻomai ha case law ke support ʻaki ʻenau, support ʻaki ko e meʻa totonu ia ke ngāueʻaki. ʻO hangē ko ena ʻoku ou huluʻi atu he screen. Pea ʻoku fakahoale ko e ngaahi he ʻoku totonu foki ke ʻi ai e case law pea ʻoku tui meaʻi pē ia he kakai. Pea ko e taha ia tuʻutuʻuni ko ena ʻoku ke talanoa ki ai ʻoku ou huluʻi atu e kupu 36. Ko e kupu 36 eni naʻe ʻuhinga ki ai Solo. Mālō ʻaupito hoʻo ʻohake. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke tau kau fakataha mo e kakai. Kapau te tau talanoa ki he meʻa fakalao, tau sanga pē ke tau talanoa pē meʻa moʻoni. He ko e palopalema ko ē hono lili, hono fakaʻuhingaʻi ko ē e tuʻutuʻuni ko eni ko ē ʻa e fakamaau tangi. Ka ʻikai ke te lau kita mahino lelei, te te fakaʻuhinga hala kita. ʻUhinga ʻoku hala, kapau ko hoto loto ke u moʻua, ʻe hala ho fakaʻuhinga ʻau. Kapau ko ho loto ke u hao, te ke fie kumi leva ki he moʻoni, pea ʻe tonu leva hoʻo fakaʻuhinga. Ke maʻu ʻeku ʻuhinga, ē? Ko ia. Hangē ko ena ko e foʻi fakamatala ko ē, naʻe ʻikai ke ʻi ai hanau case law ʻanautolu ke ne poupouʻi ʻenau meʻa. Ka naʻe fokoleta ʻemau case law ʻamautolu naʻe ʻoatu. Ko ia. Fiu ke fakahū atu e case law ʻeni hangē ha mosimosi. Foʻi case law he funga case law, foʻi case law he funga case law. Foʻi laine he funga foʻi laine, foʻi sētesi he funga sētesi. Hangē ha mosimosi ʻene ʻalu atu. Pea kuo pau ke nau sio nautolu ki ai ʻo tali. Ko ia. Ke maʻu ʻeku ʻuhinga, ē? ʻEtuate, ko e lolotonga foki eni ko e mo toki ʻatā mai pē eni hono tukuange mo e fakamaauʻanga tangi, teʻeki ai ke fuʻu lahi fēfē haʻu ngāue ia ʻe fakahoko, ko e ʻuhinga hangē ko eni naʻa ku ʻeke atu ʻanenai pē naʻa ke ʻatā mai pē ko e fakahū haʻo claim ʻau he ngaahi ʻaho ko ē 465 naʻa ke ʻi pilīsone ai mo ʻAokosita. Pea ke talamai teʻeki ai ke fai ha ngāue pehē ia. Ko e hā e makatuʻunga ʻi hoʻo vakai, ʻoku ʻasi mai, vave ai ʻasi mai ʻAteni Seniale mālōlō ko eni, ʻAminiasi Kefu, ʻo fai ʻene fakamatala ʻana kimuʻa hangē ʻoku liʻi mai kimuʻa, heʻikai lava ke mo ʻeke huhuʻi kimoua. Ko e konga pē foki ia e politiki Tonga ni. Ko e konga pē politiki. Ko e tama ko ena, ʻa ena ʻoku ke lave mai ko ē ki ai. Ko e anga ʻene maʻu. Pea ko e tama ko ena, naʻa ne talaange pē ki he kakai tokolahi Tonga ni. Taimi naʻa ne fai e fakaʻilo. He naʻa ku email ki ai, ʻi he 2017. Lolotonga teuteu ko ē he fili ko ē 2017, fili ai ko ē ʻAokosita ʻi Vavaʻu. Ke ne tāmateʻi e ʻū tikite ko eni ʻoku fai fakaʻilo, he ʻoku hala fakalao ia. Pea ʻoku toe ʻi ai mo e palopalema ia, he kau polisi ʻenau fai fakatotolo, ʻoku hangē ha mosimosi e lililiu ko ē statement ni. Ke fakatonu, ke feinga ki ha foʻi tā tikite. Ko ia. Naʻa ne talamai ke ʻoua naʻa ku toe email ange ki ai. Ko u maʻu pē email. Mālie, talamai ʻoua te ke toe email mai ko ē kia au. Talitali pē ko ē meʻa tuku pē kau polisi, kau polisi. ʻA ia, ʻe sai pē ke tau toki sio ki ai. Ke tau toki, ʻa ia, tukuange pē he ko e ʻuhinga he ko hono ʻuhinga ko ē te u pehē ke tuku, ʻoku ʻi ai pē mo e toe tama pē ʻe taha. Ko ia. Ko ʻene fakaʻuhinga ʻana ia, ʻa eni pē ʻoku tau aʻu ko ē ki ai. He naʻe totonu ke ne ngāueʻaki e kupu 91 e lao ako. Ko e lao ako, naʻe totonu ke fakaʻilo ai. Ke ngali poto. Kapau ʻoku tukuakiʻi, naʻe fakahū ha lekooti ʻoku hala, pe ko ha tokimeni ʻoku hala. Kupu 91 e lao ako ʻa Tonga, 2013. Ko e kupu ia ke fakaʻilo ai. Ka kimuʻa e fakaʻilo, kuo pau ke ʻi ai e tohi fakatokanga mei he Potungāue Ako ke fakatonutonu. Ko ia. So, nau toutou talamai. Hala ka meʻa maʻu he meʻa pehē ia. Pea ʻoku fakamā e fakaʻilo ko eni ka meʻa pehē. Pea toe fakamā taha, naʻe totonu ke ʻave ki he arbitration. Ko ia. ʻA ena ʻoku lave ko ē ki ai, hangē naʻa tō tā mai he, hangē naʻa tō tā mai ko ē he transcript, ko e application. Toʻo e foʻi lea totonu ʻene ngāueʻaki. Ko ia. Kae tā mai he kalauni ia, he fakamaauʻanga ia, ko e foʻi lea ko e application. Taimi ko ē naʻa ku sio ki ai, tangataʻi hala ia. ʻO fakatonutonu. Pea kapau te ke fakatonutonu, ko e hā e foʻi lea, ko e arbitration. Ko ia. He ko au naʻa ku leaʻaki. Ko e meʻa naʻa ku lea ki ai mo e tokotaha ʻa e CEO mālōlō. ʻAve ki ai ke tau fakamāʻopoʻopo hake mei lalo. ʻAi, ko e anga ʻetau tukuakiʻi ha taha, tau fakamāʻopoʻopo hake ke ʻalu hake mei lalo. Ko eni ia, ka ke manga mei he step ʻuluaki ki he step 10 Solo ʻe ʻi ai e palopalema kia koe ko ho sino. Te ke lava manga, tafoki pē tuku ē ka ke manga fakalaka. Tuku ē kapau ko ha ninja koe, te ke lava koe manga. Ka ke lava ia. Te ke manga, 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 manga lelei pē, ke tonu. ʻA ia ko e meʻa ko ē naʻe palopalema, naʻe tonu ke nau tā tikite he lao ako. Kapau ko e tukuakiʻi, ko e maumau he lao ako. Ka naʻe ʻikai ke fai ia he kupu 91, he ʻoku siʻisiʻi hono tautea. Ko e 20,000 pē tautea ia ai, pea ngāue pōpula ʻikai toe ʻova he taʻu ʻe ua. Pehē ʻe nautolu fuʻu siʻisiʻi. ʻAve au ki he taʻu ʻe ono. Ko e meʻa naʻa nau loto ke ʻave. Ke ʻave ki ai ke ʻoua te lava fili Fale Alea. Tatau ki he tau pota. Ka ko hono palopalema, naʻe fakapuna hifo ia he fakamaau tangi, fakapuna ki lalo. ʻAve ʻo lī. Fakapuna ē, ʻilonga, taimi ko ē te lau ai tuʻutuʻuni ko eni, mate hoto tangi, mate hoto mā. Laulau lelei pē, tuʻutuʻuni. He ʻoku teʻeki ai ha tuʻutuʻuni, manatuʻi ʻoku ʻalu eni māmani kātoa case law ko eni pea nofo ai taʻengata, pea taʻengata. Talamai toe toʻo. He hisitōlia. ʻA e founga, naʻe fai ʻaki e hopo ko eni. Pea ko e ʻuhinga ko ē ke tau talanoa ki ha ʻeke, ko e ke fie talanoa ʻeke, he naʻe ʻikai ke interest au ia he ʻeke. He naʻe ʻikai interest au ia ke ʻai ke ʻeke paʻanga, naʻe ʻikai ke interest au mo hoku hoa ia ai. Ko e ka issue ia ke ma hohaʻa mau ki ai. Ko e meʻa pē naʻa ma tokanga mau ki ai ke tau nofo he moʻoni, kae hangē he moʻoni ʻe fakatauʻatāinaʻi tautolu. Pea ʻomai fakamaau totonu, pea ʻai ke tatau e lao ki he tokotaha kotoa pē. Pea te ke fehiʻa ki ha taha, pea te tā tikite loi, mo te haʻu faʻu mo e ngaahi ʻū meʻa kehe ke fihia noaʻia ai, hili ko ia, ʻoku ʻikai ke moʻoni. Ko e palopalema pē ko loto pē, ko e meʻa pē ko loto ke fakatonutonu. Kae kehe ko e kiʻi afe ki ai, he ko ena ʻoku ke ʻomai he meʻa ko ena he newspaper, pea fakaʻapaʻapa pē ʻoku meʻa newspaper, lele ai ke mahani sēniti. Manatuʻi ʻoku sio ki ai e kakai te nau fakatau ʻa, mahalo kuo ʻosi e newspaper ʻa e fakatau. Mahalo kuo ʻosi e taimi ni. Ka ko e ʻai ke kole atu ki he masiʻi ke maha ʻeku kiʻi sēniti. Manatuʻi tānaki e newspaper ai. Kae kehe, ko e fakakata pē ʻaku. Ka hangē ko hoʻo lau, ʻoku ou tui pē Solo, kuo mahino atu ʻoku anga tali fē ko ia, ē? Konga ua ko eni, konga fakaʻosi eni pea ta hoko. Mahino atu ia, ē? ʻIo, ko e konga fakaʻosi, hoko atu, ʻene pehē ko ia ʻe ʻAminiasi Kefu he newspaper. Te te afe ʻe taha Solo. Ko ia. ʻE lava pē ke ngāueʻaki e ngaahi fakamoʻoni mo e kau fakamoʻoni he ʻuluaki hopo. Solo, te te afe, te fehuʻi. ʻIo, ʻoku ongo atu pē ʻikai. ʻE lava pē ke ngāueʻaki e kau fakamoʻoni, mo e ngaahi fakamoʻoni ko ē he ʻuluaki hopo, ʻi hono toe fakahoko foʻou ko ia e hopo. Pe ko e talanoa ko ē ki he retrial. ʻIo. ʻE tuku ongo atu. Ko e hā ʻene lau Solo? Ko ʻene pehē, ʻe lava pē ke ngāueʻaki pē kau fakamoʻoni ko ia he ʻuluaki. Ko ʻene pehē lava ke ngāueʻaki e fakamoʻoni, e kau fakamoʻoni. ʻIo. He ʻuluaki hopo. ʻI he toe hopo foʻou ko eni retrial. ʻOku ʻikai ke u ʻilo pe ko e hā e meʻa ʻoku track ai e meʻa ʻikai ke aʻu atu kia koe. E fehuʻi ka ku, ʻIo, ʻio, hoko atu koe. Ko eni maʻu, ko eni ko maʻu fehuʻi. Ko ia. ʻA ia, ʻoku ne pehē ʻe lava ʻo ngāueʻaki e kau fakamoʻoni he hopo. Ko ia. ʻA ia, ʻosi ʻoatu ʻeku tali ʻaku ki ai. Ko ia. Ko ʻeku tali naʻe ʻosi ʻoatu au kimuʻa, ʻoku tonu pē ʻa e tuʻutuʻuni ʻa e fakamaau tangi. Tonu pē ia. Tonu pē ʻuhinga ia ʻa e tama ko ena, pea tonu pē mo e ʻuhinga ia. ʻA e ngaahi ʻuhinga kau loea ʻi kuo nau ʻosi lea mai he mītia. ʻOsi ʻi ai pē foki mo e fakahinohino lao ʻa e puleʻanga ʻi Tonga ni, ʻosi mai ʻene tali. ʻA ia kātoa ngaahi tali kapau te ke fakatokangaʻi, ʻikai ke tatau ha foʻi tali ʻe taha. Ko ia? Ko ia. ʻIkai ke tatau ia. ʻIkai ke tatau ia. He ʻoku tala mai he ʻomou kau tama ko ē mei kau loea ʻamoutolu mei Nuʻusila, pau ke toe hiki e tikite foʻou. Ko ia? Ko ia. Tala mai leva he kau tama ko eni Tonga ni. Ko e meʻa ʻoku fai ʻoku. ʻIkai ke hiki ʻa e tikite foʻou, meʻa tatau pē. Ko au pē naʻa ʻoatu ʻeku tali ʻaʻaku ia, kehe ia. ʻEku tali ko ē ʻaʻaku, ʻoku tapui he konisitūtone ia. Tapui ia. Ko e lao māʻolunga taha ia. Kupu 12 ia. Toe lau fakalelei pē. Toe lau fakalelei pē. Ke mahino pē. Ko e tuʻutuʻuni ko ē, ʻomai ko ē fakamaau tangi, tonu kātoa pē. Lau lelei pē, tonu kātoa pē. Ko e tuʻutuʻuni fakamaau tangi, fakataʻeʻaongaʻi kātoa ʻa e conviction. Ko ia. Fakaʻilo, tautea, meʻa kātoa naʻe felāveʻi mo ia. ʻOsi noa, foki ia noa. Pea kapau te ke toe lau lelei pē konisitūtone, ʻoku tala mai ai, ʻoku ʻikai ngofua ke fakamāuʻi, ko e lea ʻeku ngā, tuʻo ua ha taha meʻa tatau. Mālie, ē? Ko ia. Fakamāuʻi tuʻo ua ha taha he meʻa tatau. Ko e poini pē ia. Pea te u ngata pē ai. ʻA ia ʻoku ou tuku mahino atu ʻa e konisitūtone ia. ʻOmai haʻane kupu. ʻOku fakangofua ai mai haʻane kupu. Mai haʻane case law. Kau tui atu ki ai. He ko e case law ko eni ko ē naʻa ku talanoa ko ē ki ai. Naʻe tali ko ē unfair. Ko ia. Naʻe ʻikai ke toe fakahopo ia ai. Neongo naʻe tuʻutuʻuni ke ʻohifo ki lalo ki he lower court, ke toe hopo. Ka naʻe ʻikai ke toe fakahopo ia he taimi ko ē. Ka naʻe tuʻutuʻuni tatau pē. Lau pē case law tuʻutuʻuni tatau pē. Mālie, ē? Ko ia. ʻA ia ko e case law ia. Ka naʻe ʻikai ke toe fakahopo ia ai. Neongo naʻe fai tuʻutuʻuni. ʻA ia ʻeni pē, te u tuku pehē pē. Te u tuku pehē pē ʻi he tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai. Case law ia ko e Peters versus the Queen. He ko e talanoa pē ʻaku mei he lao. Mo e lao pule ko ē ʻa Tonga ni fakalūkufua, ko e konisitūtone. He ko e ʻuhi foki ko e indictment ni ʻoku hala hono tā. Ko e taimi naʻe tā mai indictment ni, pea mau hopo ai, naʻe kau he meʻa naʻa mau tangi ko ē ki ai. Kapau te ke toe laveʻi pē, kapau te ke toe meaʻi pē Solo, sio pē ki he tuʻutuʻuni ko ē fakamaau. He kau foki he meʻa naʻa ku hanga ko ē ʻo luluʻi. Tatau pē mo e loea ko ē ʻa ʻAkosita hono lulu ʻa e taimi. ʻA e taimi. ʻOku mahuʻinga ʻa e taimi, feituʻu, ʻaho. Yes, ʻio. ʻIo. Ko e case law ko ia. Sio pē naʻe tuʻutuʻuni ke Kāinga, ʻoku ou tui mahalo ko e ʻuhinga eni ʻoku drag ai ʻa e ongo ko ē ʻema talanoa ʻo fuoloa ia, pea toki lava ʻa ʻEtuate ʻo fanongo ki ai mei Tonga. Ko e ʻuhinga ko e vaivai mai ʻene ʻinitaneti mei Tonga. ʻA ia kiʻi holo ʻene ʻinitaneti, ʻa e mālohi ko ē ʻene ʻinitaneti, ko hono ʻuhinga ia ʻoku ʻikai ke lava ai ke ma fetuʻutaki hangatonu pē he taimi pē ko ia, ke ʻalu atu ko ē fehuʻi ʻoku lava ʻEtuate ke ne maʻu pē he foʻi taimi ko ia, ke lava ke lele lelei ai e talanoa. Ka ʻoku ʻalu atu e fehuʻi ia, ʻo tatali ai he foʻi taimi ka fononga ki ai, ka ko eni toe hū mai pē. ʻI matemate neti, ē? Ko ia, ko e ʻiloʻi ko e ʻinitaneti ʻoku kiʻi matemate, vaivai mei hena. Ko e ʻuhinga ia ʻoku track ʻo fuoloa e talanoa ʻikai ke lava ke fanongo ki he taimi ʻoku ʻalu atu ai e meʻa. ʻA ia naʻa ke ngata foki he konga ko ia, ʻa ia ko e case law ko ē naʻa ke ʻuhinga ki ai. ʻOku ʻi ai mo e konga mahuʻinga heni, ʻEtuate, ʻoku lahi hono fakaʻuhingaʻi. Pea ʻoku lahi mo e kakai ʻoku nau ʻeke ʻi he foʻi kupu ko ia. Ka ʻoku ou tui mahalo ʻe ʻuhinga lelei pē he lolotonga ʻete talanoa ko eni, pea ta toki foki ai pē ʻo haʻu he ʻū tuʻutuʻuni. Ka ke kiʻi talanoa mai leva he foʻi konga ko ia, ʻi ngaahi faingamālie ko ia, ke fai ha vakai ki ai. Ko e kupu ko eni ko e tuʻutuʻuni kupu 83. ʻA ia ko e kupu 83 foki ena ʻoku ʻasi ai ʻi he kupu 83. ʻOku fakamatalaʻi ia ʻe he niʻihi he kau loea he ngaahi polokalama ʻoku ou fanongo ai, naʻe feʻunga pē ʻa e ngaahi fakamoʻoni ke fakahoko ʻaki ʻa e tautea. Pea ʻai leva ko ʻo fakafoki leva ki he fakamaauʻanga tangi, fakamaauʻanga lahi ke toe fai ko hono hopoʻi. ʻOku sounds like ʻoku ʻuhinga mai kau fakamaau tangi ʻi he hono fakatala, hono fakaveteki ko ē mo fakaʻuhingaʻi he kau loea. ʻOku sounds like ʻoku naʻe ʻosi ʻi ai pē ngaahi fakamoʻoni ai, ke lava ʻo fai ʻaki e tauteaʻi ko ē ʻa moua ke mo ngaahi pōpula. ʻOku ʻuhinga ia kia koe ʻa e tuʻutuʻuni ko eni pe ʻoku kehe ʻa e anga hoʻo vakai ʻa koe mo hoʻo fakaʻuhinga ki he kupu ko eni. Kupu 83. ʻIo Solo. ʻOku ʻikai ke pehē ʻeku fakaʻuhinga ia ʻaku. Ko ia. He pau ke tafe hifo ia mei he 80 ʻalu hifo ai ki lalo. Ko ia. Mei he ngaahi kupu ko ē ʻi ʻolunga. Koeʻuhi ko e 80, ko e ngaahi evidence naʻe ngāueʻaki ke hopo, naʻe untested. Untested. Naʻe ʻikai ke tesiʻi ia, pe siviʻi. Mālie? Ko ia. Ke maʻu pē ʻe Solo ʻeku ʻuhinga? Ko ia. ʻA ia ko e 80 ia. Ko e 80 ia. Ko ia. ʻA ia, naʻe totonu, ko e ngaahi, ko e meʻa ko ē ʻe tesi ʻaki, Ko ia. naʻe ʻikai ke tesi ʻaki ia ʻa e ngaahi fakamoʻoni. Ka naʻe ʻikai ke lava ia ke maʻu ʻo tesi ʻaki. Ko ia. Ko ena pē ʻi ʻolunga foʻi se tesi. Ke maʻu ia. Ko ia. Kau e ngaahi ʻelemēniti mahuʻinga ke find ʻaki ʻe fakamaau. He ʻikai ke peisi ia mei he ngaahi evidence ʻoku ʻikai tesi. Ko ia. Pea naʻe lahi ʻaupito ʻa e taʻetesi ʻa e kau fakamoʻoni. ʻA e ngaahi evidence ko ē naʻe maʻu. Ko ia. He ko e faʻahinga hopo hia, ʻoku ʻi ai e meʻa mahuʻinga taha ia ko e evidence. Ko e fakamoʻoni, ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito taha ia. Pea ko e ua ko ē ki ai, mahuʻinga transcript. Kapau ko e hopo tangi ē. Mahuʻinga ʻa evidence, pea mo e transcript, pea toe fika tolu ki ai ke muimui pau ki he founga fakamaau. Ko ia. Makehe mei he kupu ʻoku tātikiti ai kita. ʻA ia ko e foʻi palopalema ia ʻe taha ka ke ʻikai ke u foki ke fakafekiki au mo e kau loea ko ena ʻo mo ʻi Nuʻusila na. Meʻapango, ko e fakamolemole atu, tuku pē ʻenau lau, tonu pē nautolu ia. Kae matuʻu te u hanga fakahalaki ha lau ha taha. Meʻa ʻa Miniasi, tonu. Meʻa kuo ʻasi ʻe Kakalu, tonu. Loea mei fē ʻoku ʻi ai e fakaʻuhinga mo faʻa polokalama holo ʻi Nuʻusila na, tonu pē ia. Kae tonu pē mo ʻeku lau ia ʻaku. Mālie, ʻikai ke u fie hanga fakahalaki ha lau ha loea. Ka ʻoku ou kole fakamolemole atu naʻa pehē, ʻave hala ʻoku ou feinga au ke debate atu ʻo kaunoa ki ha loea. Kae. Tonu pē ʻene fakaʻuhinga ʻana, kiate ia pē ia. Toe ʻi ai pē ke talamai e foʻi case law, mo e foʻi hopo naʻa ne fai ʻi Nuʻusila na, pe ko ʻAmelika, pe ko ʻAositelēlia, pe ko Tonga ni, fai ʻanefē ke tau sio ki ai. Hā e kau tuʻi fakamaau tangi, hā e keisi, case law fiha ia, naʻa ne mālohi pe naʻa ne foʻi. Mālie, pea ko ʻene taimi ko ē naʻa ne tangiʻi ai, naʻe tali ʻa e unfair mo e apparent bias. Ko e taimi ko ē te ke talamai ha loea naʻa ne fai foʻi meʻa ko ena, mo ʻene taimi naʻe loea ai ʻi ha feituʻu ʻi māmani. Te u tali leva ia tama ko ia. Te u listen au ki ai. Lolotonga ʻoku teʻeki ke ʻi ai haʻane foʻi, ke ako lao ʻa e tama ko ia, pe ko e hā, fakahangahangai ke ne loea. ʻOku teʻeki ke ne hū ia he foʻi kolosi ko eni. Fāʻopulu ko ē he tapaʻi laine ʻo leleʻi ʻo tataʻo. Teʻeki ke ne fai ʻe ia. Ia fēfē ke u tui atu au ki heʻene fakamatala. ʻOmai haʻane keisi, naʻa ne loeaʻi, taimi, ʻaho, feituʻu, pea tali ai he fakamaau tangi. Pea te u tali leva ʻene fakamatala. Lolotonga ʻoku teʻeki ai, ka ko e loea pē ia, pe ko e hā hono tuʻunga ʻilo fakalao. Te u tali pē au ia ke moʻoni pē ia ʻiate ia. Kae ʻikai ke u fuʻu tokanga lahi atu au ki heʻene fakamatala. ʻA leva ke ne hanga fakamoʻoniʻi mai kiate au. Naʻa ne ʻosi fai ha hopo pehē. Mai fika e hopo ka ke tau sio ki ai. Kae nounou Solo. ʻIo. ʻA ia ko e kupu 83, ko e kupu 83 ko eni ʻoku ta talanoa ki ai, Naʻa ke pehē ʻoku tonu ke tafe hifo mei he 80, 81, 82. Pea toki lava tafe hifo mei ʻolunga. ʻO maʻu ai 83. Ka hono te ʻai taha tafe pē mei he ʻuluaki ʻo aʻu hifo ki he 83. ʻOku tafe hifo mei ʻolunga. Ka ʻikai ke ʻi ai ha taimi ta ke ta tafe, ke ta talanoa ki ai, he ʻoku fokoʻoleta, ʻa e meʻa te u poini atu au ia, ʻa e palopalema. Kapau te ta sio ki he 80. Sio ki he 80. I mean, 82. I mean, 80 ta ʻalu hifo ai. 80, naʻa ku fiemaʻu foki au ke recall mai ʻa e kau witness ki loto. Ke fehuʻi hangatonu kia nautolu. Ko ia? Naʻe ʻikai ke tali e fakamaau. Naʻe ʻikai ke ne tali ʻe ia. Ka ʻe anga fēfē ʻo maʻu e fakamaau totonu heni. Lolotonga ʻoku tuʻutuʻuni he lao e fakamaauʻanga, mo e lao ʻa Tonga, ka ʻi ai ha taha te ne tukuakiʻi koe ki ha hia, ʻe ʻomai e tokotaha fakamoʻoni ko ia, ʻe ʻi ai ʻeku totonu, ke u fehuʻi ki ai, he taimi nofo he puha. Ki heʻene tukuakiʻi ʻoku fai kia au. Ke cross examine e tokotaha ko ia. Tokotaha kotokotoa pē. He ko e meʻa naʻe hoko he mau hopo. Lolotonga ko e fetongi ke u loea pē kiate au. Tuʻutuʻuni fakamaau, ʻoku ou kole ke toloi kau kumi haku loea. Talamai fakamaau ka. Tatau ai pē pe te u loea pe taʻe loea ʻe kei lele pē hopo ʻe taʻe kau ai au. Pea, okay, tau ʻalu tautolu. Haʻu leva fakamaau ʻomai e pepa. Naʻa fakahū atu he tangi. Hangē ha kiʻi manual, ē? Drop mai, ʻo fakapālangi meʻa naʻe ʻomai kia au. Talamai miniti ʻe 30, ʻalu ʻo lau ena. Lau ena ka mau kiʻi break ki tuʻa. ʻOsi miniti 30 te mau hū mai. Naʻe kau he exhibit naʻa fakahū atu. ʻI he tangi ko eni. Ke meaʻi he kau fakamaau tangi, ʻa e meʻa ko eni naʻe fai kia au. Pea u lau, ʻa e document ko eni. Ko e document ko eni, ko e document ia, mo e fakahinohino ʻoku ʻomai ki ha taha ʻoku tukuakiʻi pe fakaʻilohia, pea ʻoku loto pē ke ne fakafofongaʻi pē ʻe ia ia. ʻOku ʻomai leva e document ko ē ke lau, pe ʻoku mahino kia koe, pe ʻoku ke tali, pe taʻe tali. Naʻa ku tangutu ʻo lau, miniti ʻe 30. ʻI fale hopo pē ka nau mālōlō naʻa toki tuʻa. ʻAlu ʻa Sita ē mo ʻene loea naʻa toki tuʻa. Ko au pē naʻe nofo ʻi loto ʻo lau. ʻOsi pē miniti ʻe 30, ko haʻu e kalake talamai, kamata fakamaauʻanga, kamata fakamaauʻanga. Hū mai kau fakamaau, kau. Fehuʻi mai fakamaau kia au. Kuo ke ʻosi lau ʻa e meʻa naʻe ʻoatu, ko totonu ʻa koe, mo e meʻa ke ke ʻilo, ʻi he hopo ko eni ʻoku fai, hoʻo fakafofongaʻi pē koe, but ko ia. Ke tali, meʻa ko ē naʻa ku talamai, ko ia. Tali. He kuo ʻasi ʻi loto ai, ʻoku ʻatā ke cross examine ha taha pē ʻoku ne tukuakiʻi au. Pea ko e konga ʻe taha ʻeku tangi, naʻe ko pē naʻe ʻikai ke ʻohake he tuʻutuʻuni ko eni. ʻIkai, naʻe ʻohake pē he tuʻutuʻuni. Naʻe ʻikai ke fair e fakamaau, he naʻe ne talamai e meʻa kehe, pea ne fai e meʻa kehe. ʻOmai fuʻu pepa ke u lau, pea ʻosi pea u lau ʻasi ai, ʻoku ʻikai totonu ke cross examine ha taha pē. Tatau ai pē mo recall ha taha, ʻosi pē ia fuʻu pepa. Pea ʻosi ange ko ia ia, pea mau lele mai ʻosi ko e evidence ko ē ʻa e puleʻanga ia. Pea u kole atu ke recall mai e niʻihi toko nima, ke haʻu ki loto. Ke u fehuʻi hangatonu he naʻe teʻeki ke maʻu fai, taimi ko ē naʻe teʻeki ke u loea au kia au, ke u fehuʻi kia nautolu. Felāveʻi mo e meʻa ʻoku nau fakamatala kau kiate au. Haka hangatonu. Ko e ʻuhinga ko ē fakamaau ko ē, ko e taʻetesi ko ē evidence, untested evidence. ʻA ia, ʻe lava pē ke tau pehē, ko ʻene fakamatala naʻe noa ia ka, ʻe noa ia fakahalaki ia kia au. He naʻe ʻikai ke maʻu, ko e tesi, ko e fehuʻi atu ki ai. Kapau naʻa ke fakatokangaʻi e ʻelemēniti hono tolu, I mean, makatuʻunga hono tolu ko ē naʻe ʻikai ke tali e fakamaau, ko e ʻuhinga naʻe ʻikai ke hanga ʻe he loea ia ʻo objection, fakafepakiʻi ʻa e ongo fakamoʻoni, mo ʻeke kia naua. Ka koeʻuhi ko ʻene fakalongolongo, ʻe moʻui leva ʻi he lao e fakamaauʻanga, ʻe moʻui leva ʻa ʻena lea ʻanaua. Ke maʻu Solo, ē? Ko ia. Moʻui leva ia. Ko e ʻuhinga naʻe ʻikai ke ne tali ai, ʻA ʻema makatuʻunga ko ē hono tolu. Tali e ʻuluaki, ua mo e fā. ʻIkai ke tali e tolu, he naʻe ʻikai lava foʻi. Ko e tōnounou pē ia. He naʻe totonu ke fakafepakiʻi. Ko ia ko hono taʻefai ia, ʻe moʻui leva ʻa e evidence ia. Ko ia. Mei he vahe taha. Ko ia, mahino. Ko e poini ʻoku ou talanoa ko ē ki ai. He koeʻuhi ʻoku pau ke fakapapauʻi. Ko e ʻū fakamoʻoni ko ē ʻe fai, pau ke lava pasi hono tesi. Ko hono taʻetesi, lahi e meʻa ia, ʻoku pipiki ke fakamaau ia, he evidence ia, naʻe ʻikai ke tesi ia. ʻIkai ke ʻilo pe ʻoku moʻoni pē. Naʻe hū lalo uaea mai pē hū ʻo pipiki ia he tuʻutuʻuni fakamaauʻanga. ʻA ia naʻe hoko ia. ʻA ia te u kiʻi lave pē ke ʻoatu poini ko eni. Ko e tuʻutuʻuni ko ē naʻe fai ko ē ʻe Kupa. Ko ia. Tuʻutuʻuni naʻe fai ʻe Kupa. Naʻe feʻunga mo e kupu ʻe 1254. ʻA ia ko ē ʻoku ou halaia ai. 1254. Peesi ʻe 126. Tuʻutuʻuni ʻaho 2 Sune, 2021. Sai. Ko e taimi ko ē naʻa ku analyze ai ʻe au, ʻe au eni ʻoku ou talanoa pē au ki ai. Ko ia. Ke he meʻa analyze ʻa e loea. Analyze pea ma toki ʻave ki he loea. Peseti ʻe 96 ʻo e tuʻutuʻuni ko ia kupu 1254, naʻa ku fakahalaka atu ʻe au. Peseti ʻe 96. Peseti pē 4, naʻa ku hanga pē, that's all right, okay. The rest, noa ia ka. Mālie, peseti ʻe 94 tuʻutuʻuni ko ia, ka ke ʻilo pe ko eni haʻu mei fē. I mean, peseti ʻe 96 tuʻutuʻuni ko ia, ka ke ʻilo pe ko eni haʻu mei fē. Mioʻi e foʻi meʻa kotoa, mioʻi, mioʻi. Fiofio moʻoni pē, ʻaluʻalu pē ki lalo, loi. ʻAluʻalu pē ki ʻolunga, loi, mioʻi, mioʻi. Pea ko e ʻuhinga ia ʻa e tuʻutuʻuni ko ia. Kapau te ke haʻu mai e foʻi meʻa ko ia, ʻEtuate. Kapau te ke haʻu mai e foʻi fakapeseti. Mate foʻi fakapeseti pē foki ia ʻa koe. He tuʻutuʻuni ʻa Kupa. Taimi ko ē naʻe ʻomi ai e foʻi tuʻutuʻuni ko ia. Peseti 156 ko ia ke fakamaau tangi. ʻOku ke pehē ko e peseti ʻe fiha naʻe hanga ʻe he fakamaau tangi ʻo tali, ko e peseti ʻe fiha naʻe ʻikai ke nau tali. Te u pehē au mahalo ko e peseti ʻe 90, pe ko e 95 naʻe tali fakamaau tangi, tali pē peseti ʻe 5. Ko e anga e fakapeseti ʻaʻaku. Mahalo pē ke 90 ki he 95. Ko ia. Naʻe ʻikai ke tali ia. ʻIkai tali. ʻIkai tali. Peseti pē hongo, tau pē toto peseti ʻe 5 ki he 10. 10 naʻe tali. Ko ia. Meimei tatau pē ia mo fakapeseti ʻa koe. Meimei tatau. ʻIkai ke toe kehekehe ia. ʻIkai ke toe kehekehe mei he fakapeseti. Ko ia. He ko hono ʻuhinga, ko hono ʻuhinga ʻe Solo naʻa ku ʻuluaki tala atu pē au he taimi naʻe fakaʻilo ai maua, 2018, naʻa ke ʻeke mai kia au. ʻEke e tāpinga fakaʻatu e ʻū polokalama. Naʻe ʻeke ʻe ʻIta. Masi, tuku ho lea pehē. Ko e tuʻi ko e tuku ho lea pehē. Ko e hā, talamai ʻoku ke tonuhia pē koe. ʻIo, ka te u toe loi au. Ko e taʻu ʻoku hala e fuʻu fakaʻilo, ʻoku hala. Ko e meʻa ko eni meʻa fakapolitikale, ko e teke fakapolitikale, pea ʻoku hala. Te tau sio pē ʻa mutu pē ke tau fononga. He ʻalu pē hala, hala, pea ʻalu pē moʻoni, moʻoni. ʻE kei loi pē loi, kei moʻoni pē moʻoni. Ko e meʻa ko ē ʻoku lea pē ʻaku ia. He ʻikai te ke lava koe ʻo liliu e loi ʻo moʻoni. Ko e moʻoni ʻo loi, kei lava ʻe Solo. ʻE kei loi pē loi, ʻe kei moʻoni pē moʻoni. Pea ʻoku ou kei nofo pē au ki ai ʻo aʻu ki he taimi ni. Pea ma fononga mai ai ʻo aʻu mai ko ē ki he momeniti ko eni. Taimi naʻe fai ai ʻene tuʻutuʻuni ko ē ʻa Kupa ʻaho 2 Sune 2021. Naʻe lahi e niʻihi naʻe loto mamahi. ʻE pē hoku fāmili mo e niʻihi kehe, nau tala mai. Songi ē, faifai lelei. Ko ena, ke moʻua. But, ʻio, kau toe fakamoʻanga ʻe taha. He ʻikai te u moʻua au ia. Kei hala pē tukuakiʻi ia. Toe ni kapau te u fakafoki ʻa e fanaʻi e kau tama ko ē naʻa nau fakaʻilo au. Te kovi eni, ka ʻoku ʻikai ke u loto ki ai Solo. Ke maʻu ia. Ko ia. Kapau te u fakafoki au ia, ʻo fanaʻi nautolu. ʻA e niʻihi ko ē naʻa nau fai meʻa ko eni, he kuo ʻosi ʻi ai e fakamoʻoni ia mei, ka ʻoku ʻikai ke u loto au ki ai. Mahalo ʻe pā atu e fana taha e tama ʻe taha ʻi Nuʻusila. ʻi ai e tama ʻe taha ʻoku lolotonga ʻi ʻAmelika, toko fā ʻi ʻAmelika. Te u fana atu ai fai. Ka te u fai ai, ʻikai. ʻIkai ke u fai ai. Pea tuku kehe kapau ʻoku ʻoiʻoi pē ke holi ke u fai atu. ʻOku ʻi ai e kau tama ʻe tokolahi Tonga ni, ka ʻoku ʻikai ke u tui. Ko ha ʻīsiu ia pea ʻoku ʻikai ke u tui ʻoku feʻunga ia mo taau mo e lotu lelei naʻa haʻu mo Kalaisi. Pau ke tau forgive and forget. Kuo pau ke tau forgive and forget. Pau ke tau fakamolemoleʻi pea fakangaloʻi. Ko e mo poini ia ʻoku ou ʻalu atu au ia ai. Fakamolemoleʻi e tokotaha ko ē naʻe fai eni, pea fakangaloʻi. Pea fakangaloʻi ke ʻalu, ka tau hoko atu. ʻA ia foki naʻa ta makatuʻunga foki ʻeta talanoa he kupu 83. Fakapēseti ka kina fuʻu kehekehe. Ko ia. ʻA ia naʻe ʻuhinga foki e fakatalanoa atu he kupu 83. ʻA ia ʻoku mahino ʻi he foʻi fakaʻuhinga ko eni ke pehē fakamaau naʻe ʻosi feʻunga pē ʻa e ngaahi fakamoʻoni ke fakahoko ʻaki e convictions. ʻA ia ko eni ʻoku ke hanga ʻo fakamatalaʻi lelei mei he ngaahi kupu ki ʻolunga, ko e lahi e ngaahi fakamoʻoni ʻe fai ʻe taha naʻe ʻikai ke tesi ia ʻe koe, naʻe ʻikai ke fai e cross, naʻe ʻikai ke fakaʻatā koe fakamaau ke cross examine, ke mahino pe ʻoku moʻoni, pe ʻoku loi. He ko e ngaahi naʻe ʻikai ke fakapapauʻi. Ko e konga fakamuimui leva ko ē ki hono toe fakahoko ko ē ʻo tuʻutuʻuni ke retrial. ʻOku faʻa hoko pē eni ʻi he fakamaauʻanga tangi ke toe fakafoki ha ngaahi hopo ke retrial, pe ko e hā e ngaahi case law ki ai. ʻIo, ka ʻoku ʻikai ke tāmateʻi e tuʻutuʻuni ia. Ka ʻoku ʻikai ke kaniseli ia. Ko e tuʻutuʻuni pehē pē ia, tali e tangi, kae foki. ʻO toe hopo 22. Toe hopo 22. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha kaniseli ia. You get it? He ko e ʻuhinga kehekehe fakalao ia naua. Kae kehe, te u toe kiʻi lave pē 83 pē Solo. Ko ia. Ke lau hifo pē laine fakamuimui. Kapau he ʻikai ko e foʻi sētesi ʻoku haʻu mei ʻolunga. ʻOsi ko e unfair, was unfair. Ko ia? Ko ia. Ko e trial ko eni was unfair. Ko ia. Ko e verdict, the verdict cannot stand. Ko ia? Ko ia. Ko e ʻuhinga ni tā mai ko e the verdict cannot stand. Ko e hā ia? Ko ia. ʻOsi e tautea. Kaniseli e tautea. Ka mai leva he ʻikai ke tuʻu. Pea tau toe hoko atu pē ai. Foʻi sētesi fakamuimui ʻoku ou tokanga mahuʻinga atu ki ai. Pea hoko atu pē ai. Ko e meʻa kotoa pē kuo ʻosi kava. Ngaahi ʻuhinga kuo ʻosi kava kimuʻa. Ko ia. Kuo mau fiemālie. ʻOku ʻi ai pē ʻa e ngaahi fakamoʻoni. ʻOku ʻi ai pē fakamoʻoni. Ke ne poupouʻi ʻa e conviction. On a correct application of relevant legal principles. Ko e poini ia. Ko ia. ʻI he correct application of relevant legal principles. Ko e kī ia. Ko e pehē naʻe tā mai ʻoku mahala ia. ʻI he ngaahi fakaʻuhinga mo e ngaahi tefitoʻi lao, makatuʻunga he lao, ʻoku totonu ke ngāueʻaki. Mālie, ʻoku totonu mo taau ke tau ngāueʻaki. Lau e sētesi, fika ke nau lau ke mahino. ʻOua ʻe lau fakakonga mo e fakapiko. Lau ke mahino e sētesi, he ʻoku tala mai pē ia ai. ʻE toki lava ia kapau te ke ngāueʻaki ʻa e ngaahi legal principle moʻoni mo totonu. Ke lava fēfē, ʻoku lolotonga hala pē fuʻu ʻelemēniti, tau kamata pē fuʻu hopo ko eni mo ʻene hala. Hala ʻelemēniti ka ke nau lava proof. Kapau ke fiemaʻu, foki hifo. Foki hifo, te ta lava pē ʻo sio ki he halaki ko ē ʻa e ʻelemēniti. Ko ia. Ka ke lava proof. ʻElemēniti ʻe fā. Hala fakalelei. Pea te haʻu leva tala mai ko ē he taimi ni, ʻoku ʻi ai e meʻa feʻunga ke mahala ia, lau e sētesi, ʻo kapau ʻoku moʻoni e tefitoʻi lao ko ia ʻoku ngāueʻaki ʻoku totonu, ke ke ngāueʻaki pea ʻe tonu. Ka kapau leva ʻoku mau takai pē mautolu ʻi Tonga ni, ʻomai ʻelemēniti e foʻi hopo ia ʻoku kehe, ʻoku ke hanga ʻo fakalahi, pea ke toe fakasiʻisiʻi, pea ke toe ʻuhingaʻi hala, pea ʻikai ke maʻu, ke moʻua fēfē. Naʻa tau kamata, naʻe tali he fakamaau ia, naʻe ʻikai ke moʻoni ʻa e ʻelemēniti. ʻElemēniti. Sio hifo ki he kupu 30. Fekau ʻenau lau e 30, lau mo e 29. 30. Mahuʻinga ʻaupito ʻaupito ke tau mahinoʻi ia. Kamata pē mei he 27, hala indictment. He ko e indictment naʻe vilitaki foki e fakamaau ia kupa ia. Tā tuʻo lahi. Mahalo lahi ange tuʻo nima. Ke liliu he Crown Law ʻa tikite, pe ko e indictment. Lele hopo. Tā liunga ʻene loto. Ke tānaki mai foʻi lea ko e rescinded ki loto. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga foki ke fakafihia mau ai. Ka naʻe ʻikai ke hangē he Crown Law, pē Crown Law, he tama ke tatalaki ʻa e meʻa, tuku ke u toe foki ki ʻAteni Seniale, ke hā haʻane lau. Sio, ke te u foki ki ai. Ko e foʻi meʻa mahuʻinga ia ko ē. Ke sio ki he kupu 27, ē? Ko ia. Ē? Hala ke lava ai. Sio ki he indictment, ka ke identify ia who obtained the money. Ka ke ʻilo pe ko e paʻanga, he ko e ʻelemēniti ʻo e hopo. Kuo pau ke kakato ʻelemēniti. Ko ia. Ko e ʻelemēniti fakamuimui ena ʻi he foʻi sētesi fakamuimui 27, Solo. Ko ia. Kuo pau ko e paʻanga, ko e obtain e paʻanga, ko e tokotaha ko ē ʻoku fakaʻilo, naʻa ne maʻu e paʻanga. Ko ia. Pea ko e paʻanga ko ia naʻe penefiti ai, penefiti ai, ʻa ia naʻa ne maʻu, pe ko ha toe tokotaha kehe. ʻOku moʻua leva ia. Ka taimi naʻe fai ai e hopo ia, ko e paʻanga kātoa, naʻe haʻu mei he Potungāue Ako, ki he ʻUnuako Tonga. ʻUnuako Tonga, ʻakauni ʻUnuako Tonga. Ko ʻene ʻalu ko ē ki he ʻakauni, pea ʻalu atu ia ai. Meʻa kehe, ʻīsiu kehe, ʻoku ʻikai ke kau ʻelemēniti e hopo ko eni. Ko e palopalema. Lau peesi mahalo ʻe 10,000 naʻe ʻai he puleʻanga, hū e paʻanga kolosi ki hē, ʻalu ki hē, pelesi, ʻalu ki hē, ki kolosi mai hē, ʻalu ki hē. ʻOku ʻikai ke kau ia heni. Meʻa ʻataʻatā pē ia ʻa e tokotaha ʻa e ʻapiako mo ʻenau fai tuʻutuʻuni, ko e paʻanga ʻe reimburse kia hai, ko hai naʻa ne tokoni e ako, foki e kia pe ko ha paʻanga ke totongi kia Sione, pe ko Pita. ʻOku ʻikai ke kau ia e, pe ko ha nō, ke tā ki he pangikē fakalakalaka, ʻikai ke kau mo ia ʻelemēniti. Ko hono palopalema foki ʻa e fē naʻa toe ʻelemēniti ʻo fusi ʻo mafao. Ka ko e foʻi fano ia ko ē tau sese hūfanga fakatapu, naʻe fusi pē ke ngata he. Ngata pē he ʻelemēniti ʻe fā. Hangē nautolu ʻo fusi ʻo motu e foʻi fano ia, ʻo homo leva. ʻIkai leva ke ne lava fai hono fatongia. ʻA ia ko e ʻelemēniti, ʻa eni ʻoku talanoa ko ē ki ai. Meʻa ia ki he kupu 29. ʻIkai ke lava ia ke fakamoʻoni. Meʻa ia ki he kupu 30 te fakaoli ai. Fakaoli ange ia. Kuo pau ke ne constitute ʻe ia ia mens rea ʻo e offense. Sang, ʻikai ke lava ia. Ke maʻu ʻi fē. Maʻu ʻi fē ia. ʻA ia, ʻoku te fuʻu fakaoli atu ia. Naʻe ʻikai lava ke na, he ko e fatongia ʻo e talatalaaki, ke ne fakamoʻoni taʻe veiveiua. Naʻe maʻu ʻelemēniti. Pea ko e kakai ko eni ʻa e maʻu fakamoʻoni, kuo pau ke maʻu ai. Ke nau maʻu tala mai, ʻoku maʻu ʻelemēniti. ʻOsi ange ko ia ia, ʻikai ke maʻu ia. Haʻu pē nautolu tala mai, tau pē Potungāue Ako, haʻu pē nautolu tala mai, sai pē ia, founga ngāue anga maheni pē ia, naʻe ʻikai ha palopalema ia. Sai pē ia. Ko ia pē ia, founga pē ia. Ko fē leva lau ia naʻa nau lāunga, foʻi loi mo ia, ka naʻe ʻikai ha lāunga ia. Sang? ʻAi haʻu e kakai ko ē naʻe mamahi, tala ko e mamahi. Ko e mamahi te te haʻu tala, naʻe pehē mo pehē. ʻIkai ha taha haʻu tala mai meʻa ʻe taha, naʻe hala. Ko ʻenau police statement ni hala, tuʻu ia ai talamai naʻa nau mamahi. Taimi ko ē naʻa nau haʻu ʻo hala he fuʻu Tohi Tapu. Tuʻu he puha e fuakava, ʻuma ki ai, pea lea. Hangē ʻEiki ʻo fakamaama kinautolu, ʻoua ke loi, lea lelei, tala e moʻoni. Pea lea mai ia kehe ia mei he police statement. Lea lelei mai ia, tala e moʻoni. Ko e poini ia ko ē ʻeku talanoa ki ai. Kātoa e kau fakamoʻoni ʻe toko tolu naʻe ui. ʻIkai ha taha ia ʻe haʻu ʻo tala mai ha meʻa ʻoku nau fai ʻe au ʻoku taʻefakalao, pe tala taʻefakalao ʻoku hoa. Hala foʻi fakamoʻoni ʻe taha. ʻA ia ko e poini ia ʻoku ou talanoa au ki ai. Ko e talatalaaki pē ia ʻa e puleʻanga kalauni, ʻoku nau tala mai ʻoku hala, mo ʻenau fakaʻuhinga. ʻAki ʻa e fakapipiki atu, mo fakalahi e kupu 164 hono ʻelemēniti. Pea fanaʻi e foʻi pulu mofele ke hangē ʻoku mofele holo ia, ke ʻasi ʻoku hangē ʻoku ʻi ai ha faihala. ʻAlu e paʻanga ki hē pea hū ki he account ko ē pea, kolosi mei ki hē pea, ʻalu mei ki hē pea. Ha? ʻA ia no, ia, makatunga fakalao ia, ke fakanāfala koe hangē haʻo fakamatala koe ki ha kau lautohi puleʻanga. Sai pē ia. Ka fakamole taimi pea laka hake he, mau toe fikaʻi hifo kuo ʻosi ʻova e 5 miliona e fakamole ʻa e puleʻanga ki he keisi ko. Ko ia. Ko e toe motu ē, ʻa e ʻinitaneti pē mei Tonga. Ko e ʻilo pē. Pau pē ke pehē ko e, mo ʻilo pē ko e connection mei Tonga, ʻoku ʻikai ke fuʻu, ʻoku unstable e connection he taimi ni. ʻE ʻi he ngaahi taimi ʻe niʻihi, ʻi he taimi ʻe niʻihi, ʻoku mālohi ʻaupito e connection pē mei Tonga. Ka ke, ko e, naʻa ma ʻamanaki foki, naʻa ma taumuʻa foki e foʻi polokalama ʻaho ni, ke mau ʻo talanoa fakaikiiki mai ʻi he tuʻutuʻuni ko e fakamaauʻanga tangi. Ka ʻoku ou tui ko e ngaahi issue ko eni ʻoku ou hanga ʻe au ʻo ʻeke kimuʻa ke ma ʻalu ki he fakamaauʻanga tangi. Ko e ngaahi issue mahuʻinga ia ʻoku fie ʻilo ki ai e kakai, ko e ngaahi kuo ʻosi ʻi ai ʻa e tokolahi kuo nau ʻeke mai ke fai hano ʻeke kia ʻEtuate. ʻEtuate, ko ena ʻoku ke toe ʻi loto ni pē ʻi he meʻa. ʻOku ou tui mahalo ʻoku mahino ʻaupito ʻa e tali matemate pē. Ko ia. ʻOku mahino ʻaupito e tali ko eni ʻoku ke ʻomai ki he kupu, ki he tuʻutuʻuni ko eni he kupu 83. Pea ʻoku ou tui kuo ʻosi feʻunga pē ia ke ne lava fakamatalaʻi lelei ʻa e tuʻutuʻuni ko eni kuo fai he fakamaau ke foki ko ē ʻo toe retrial. ʻA ia ko e foki ko ia. Hangē ko ē ʻoku ke ʻosi talanoa ki ai kimuʻa, kuo ʻosi ʻi ai pē ʻū hopo pehē ia, naʻe fekau ke foki ʻo retrial, ka naʻe teʻeki ai ke tala ia ke squash ʻa e tuʻutuʻuni kimuʻa, ka naʻa nau foki nautolu ko ia, ko e pē ʻū case law pehē naʻa nau foki nautolu hao ai, ko e ke ngofua. Naʻe ʻikai ke hao, naʻe ʻikai ke toe fai ha hopo ia. ʻIkai ke toe fai ha hopo. ʻIkai ke toe fai ha hopo ia. Ko ia. ʻIkai ke toe fai ha hopo ia ai. Ka kehe, ko e ke u pehē tau ia, ko e tali pē naʻa ku ʻoatu ʻoku fepaki, ka toe fai ha fakamāuʻi ʻi he hia tatau. Ko ia. Monuka e kupu 12 e konisitūtone. Tuku kehe, kapau ʻe liliu he Fale Alea ʻapongipongi. Ko ia. Ko e uike kahaʻu. ʻIsiu kehe ia. Ka ʻikai ke lava fakaangaʻi ia, he ko e meʻa naʻe toki ʻai he taimi ni, ko e meʻa ni kuo hili. Ko ia. Ke maʻu ia. Ko ia. Ko e ifo ko e tau talanoa, tau talanoa pē ʻomai mo e kupu ʻi lao, ʻomai mo e case law. Ke ifo e tau talanoa. Ke tangi ke ni ko me talanoa pē pē. Ko e hau e ifo e talanoa pē. Ko ia ke tau lava ʻo fetaulaki. Ka ʻoua fakaʻuhingaʻi pē ki foʻi sētesi ʻe taha pe ua, ka ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ki ai. Kapau te ke sio ki he tuʻutuʻuni naʻa ma talanoa ki ai mo Setita. Kupu 84, ʻoku kehe mo e tuʻutuʻuni e kupu 39 ko ē ʻo e case law naʻa ku ʻoatu ʻi Pilitānia. Ko e case law ʻi Pilitānia, ko e foʻi sētesi pē ia ʻe taha ka ʻoku koma pē ia. ʻO tau ki mui. Ko ia. Ko eni ia, foʻi palakalafi ʻe taha, ka ʻoku ʻi ai e sētesi ʻe tolu. ʻOku ʻuhinga kehe ia he lao. Mālie, ē? Ko ia. ʻOku ʻuhinga kehe ia. Taimi te tau fakaʻuhingaʻi fakalao ai. ʻA ia, ʻoku ʻuhinga kehe fēfē? He ke manatuʻi naʻa ku tala atu pē kimuʻa, ko e nama kole ʻa e meʻa ʻe tolu. Ko ia. Ko e nama tangi he meʻa ʻe tolu. ʻUluaki, ke tāmateʻi e conviction. Kaniseli ia kuo hala. Pea kapau ʻikai ke tali e ʻuluaki, ua, ma toe foki ʻo retrial. Pea ko e tolu leva, ka ʻikai ke tali e ʻuluaki mo e ua, pea fakasiʻisiʻi ʻo matautea, ʻe naʻe tonu ke ma ngāue pōpula pē māhina ʻe 10. Ko ia. Fakatatau mo e lahi ko ē ʻo e paʻanga, he naʻa ma ʻosi fakahū atu e ʻū fakamoʻoni ko ia, mo e ma case law ʻe ua, ʻoku hala e tautea ke taʻu ʻe ono au pea nima ē. Pea ʻoatu mo e ma case law ʻe ua. Ko e taimi ko ē naʻe tali mai he kalauni ia, naʻe ʻikai ke maʻu haʻanau case law ʻanautolu, ʻenau tali. ʻA e tali ko eni ko ē naʻa ku tala atu ko ē ke fakasiʻisiʻi e tautea. Foʻi fakamatala no case law. ʻOatu e mau e case law ʻe ua. ʻUhinga fēfē Solo? Ko ia. ʻOku ongo atu pē? ʻOku toe drop pē ho neti? ʻOku ou tui pē mahalo kuo tala mai he ʻinitaneti ʻa ʻEtuate naʻe totonu ke toe ma miniti ʻe 55. Ka ʻoku ou tui mahalo ʻe lava pē miniti ʻe 15 ka ke fakaʻosiʻosi ʻaki e polokalama. ʻO kapau ʻe toe hū mai ʻEtu ke foki mai ki loto. Ke hoko atu ke tau fakaʻosi ʻa e leo ki he miniti ʻe 15 ko ia, ke lava ke mahino. ʻA ia naʻa ne kamata talanoa mai foki he foʻi tuʻutuʻuni ko eni. ʻA ia ʻi he foʻi tuʻutuʻuni ko eni kupu 84, ʻa ia ko e fakaʻosi ia. Naʻa ne tala mai ʻe ia ko e foʻi tuʻutuʻuni ʻoku foʻi sētesi ʻe tolu, ʻa e sētesi ʻuluaki ē, the appeal succeeds, sētesi ua leva ē, the conviction are quashed, sētesi tolu leva, the matter is remitted to the Supreme Court for retrial. ʻA ia mahalo ko e foʻi sētesi ʻe tolu ʻoku ʻuhinga mai ki ai ʻa ʻEtuate. Ka tau talitali pē ke Ko e ʻuhinga ke lava ʻo hū mai. Ke, ʻio, ko ena, ko ena, mahino kuo ongo mai. Naʻa ke talanoa foki he foʻi sētesi ʻe tolu ko eni, ʻi he tuʻutuʻuni ko e kupu 84. ʻIo. ʻOku ʻuhinga kehekehe kātoa pē ena. Ko ia. ʻOku mālie pē ʻa Lēsoni. Ka ko e felāveʻi au ki ai, ko e ʻuhinga ko ʻaku, ko e foʻi, ko ʻene tou, naʻe talamai foki ʻe Sētita he ʻema talanoa, ko e foʻi sētesi ʻoku taha pē. Pea u talaange, ʻoku ʻikai ke taha, kātaki fakamolemole toki maʻu lelei hifo pē ki ai. Ko e foʻi palakalafi ʻoku taha pē, ko e sētesi ʻoku tolu, pea ʻoku na ʻuhinga kehekehe kātoa e tolu ko ena. ʻIkai te ke hanga ʻo talamai, ko e foʻi sētesi ʻe taha. ʻIkai. ʻOku toutou ʻuhinga e piliote, pea talamai ke ke full stop, ʻo ifi ha tapaka pea ke toki hoko atu ki he foʻi meʻa hoko. Ifi ha foʻi kai ha foʻi ʻaisikilimi, ʻosi ia pea te. Ko e taimi pē te ke fakaʻuhingaʻi pehē ai, ʻe faingofua leva ʻeku ʻuhinga. ʻEku ʻuhinga. Ē? Ko ia. Ē, ʻoku full stop. ʻOku ʻuhinga kehekehe ʻene full stop. ʻOku ʻikai ko ha sētesi ʻe taha. He kapau te tau hanga ʻo maʻu hala ko e sētesi ʻe taha, ʻe hala ʻetau fakaʻuhinga. Ke maʻu ē Solo. Ko ia. Ka ʻoku ʻikai ko ha sētesi ʻe taha. Ko e palakalafi ʻoku taha, sētesi ʻoku tolu. Piliote. Pe ʻikai Solo? Mahino ʻaupito, mahino ʻaupito. Manatuʻi foki, ka manatuʻi foki. Manatuʻi foki Solo, ko e fakaʻuhinga atu mei Tonga ni ʻe kei māʻolunga pē hoʻomou fakaʻuhinga moutolu mei Nuʻusila, ʻAositelēlia, mo ʻAmelika. Manatuʻi ko e fanga kiʻi motu siʻi, fakaʻuhinga fakamotu siʻi pē ena ia. Ko te mou fua moutolu ki ai, ko e ʻuhinga Sai pē ke fakamotu siʻi. Taʻai pē taua hoʻo fakaʻuhinga. Taʻai pē taua hoʻo fakaʻuhinga, he ko koe ʻoku ke fai fakatalanoa mai mei Tonga na ʻi he polokalama. Taʻai pē taua hoʻo fakaʻuhinga, ka toki ʻalu pē ʻū fakaʻuhinga kau loea ia, mou toki ō ki fale hopo. Ka ko ʻene tuʻu ia Solo. Ko ia. Ko ia. Ko ia. ʻA ia te ta, ʻoku te ʻi ai ha fehuʻi pe te ta hoko atu? Ta hoko atu ko e ʻuhinga ko eni kakato e ʻū meʻa naʻe ʻeke mai. Te ʻi ai ha fehuʻi ke loto ke fakamaʻalaʻala? ʻIkai. Pe ta loto ke ta hoko atu. Ta hoko taua ia he ko eni kakato e ʻū meʻa ko ē naʻe fehuʻi mai he kakai. Ok, ʻa ia mahalo ka ko e pē ta ʻoku te ʻi ai ha fehuʻi. Ko ia. Ko ia. Hoko atu koe. ʻA ia ʻe Solo. Ko ia. Naʻa ku loto au ke ta lave ki he anga ko ē ʻo e hono fakasitesitika ko ē, ʻa e peseti ko eni ko ē, ʻo e hū, mo e fakapapālangi ke fakamaau, ka ko e ʻilo pe te u toe lea fēfē, ʻo ʻene ʻoho taʻefakalao, ʻoho taʻefakalao, Ko ia. ʻo Vaʻinga, pea mo e ngaahi fehuʻi, naʻe ʻikai totonu, ko ha fehuʻi ia ke ne fai, ʻo e fatongia ia, ʻo e talatalaaki, ka naʻa ne fai ia ʻe ia. Ko ia. Pea ʻikai ke ngata ai, naʻa ne toe hanga ʻe ia ʻo fakakaikai atu, fakakaikai atu e kau witness ke ʻā ʻo toe ʻomai ʻe ia ia, pea naʻe ʻi ai ʻa e fakatātā naʻe ʻosi ʻoatu mai, ʻomai pē he kau fakamaau tangi. Ko ia. ʻIlo e foʻi lea ko ē naʻa ta talanoa ko ē ke 40. Ko ia. ʻOku ʻi loto pē he tuʻutuʻuni. Naʻa ke ʻosi lau hifo ai. Ko e liliu, fakatonutonu ko e transcript. ʻI he tuʻutuʻuni ko e kau fakamaau tangi. Naʻe kau mo ia he meʻa naʻe ʻuhinga ko ē ki ai. Ko ia. He tapu foki ko e lao ko ē. ʻIo, tuʻutuʻuni kau fakamaau tangi. Ko ʻene naʻe fakatonutonu ʻeta foʻi lea. Ko ia. ʻA ia, kapau te tau fai tautolu ki he transcript ʻa e puleʻanga naʻe ʻomai. Fakaʻofa e hopo ia. Fakaʻofa pē te ma hopo maua. Te ma foʻi maua. Ma foʻi maua. He ʻuhinga kehekehe. Kuo pau ke tonu ʻa e meʻa ʻoku tau hopo ai. Ko e meʻa naʻa ma nofo ai. ʻUluaki ke tonu ʻa e evidence, ʻa e ngaahi fakamoʻoni, mo hono fakaʻuhingaʻi, mo hono fakavetevete. Mo e meʻa naʻa nau lea totonu ʻaki, ʻoku ʻikai ko ha lea naʻa ke toki hanga ʻo hemiʻi mo mimio, ʻikai. ʻA ia e lea moʻoni ko ē naʻe fai ʻi he fale hopo. ʻA ia ke tonu ia. Tonu ʻenau lea. ʻA ia ko e ngāue lahi naʻa mau fai mo e mau ongo loea. Mau ngāue lahi pea ʻatu ki he ongo loea, pea mau ngāue lahi ke tonu ʻa e lea, ʻa e meʻa ko ē naʻe lea ʻaki ʻi he fale hopo. ʻIkai ko e meʻa naʻe taipeʻi mai ʻE fakamaʻunga ʻikai ko ia ia, ʻikai ko ia ia. ʻIkai ke u talia ʻe au, pea naʻe ʻikai pē ke u talia ʻe au. Meʻa ko ē, naʻe maʻu mei he foʻi tepi. Ko e meʻa ia ko e meʻa ia ʻoku ou loto au ia, ko e foʻi meʻa ia. Ko e meʻa ia ke tau fanongo ki ai, ko e meʻa moʻoni taha. ʻA ia ke ʻuhi, pea toe tonu mo e fakaʻuhinga e lao. Ko ia. Ko e hopo ko eni, ko e hopo faufaua hono fakaʻuhingaʻi hala e lao. ʻA e hopo ko eni, ko eni. Naʻa ma fai. He kapau Solo heʻikai ke tau tokanga ki ai. ʻE anga fakafēfē kapau heʻikai ke tau fakatonutonu, ke tonu ʻa e meʻa ʻe fakamaauʻi ai au, he ʻātakai ko ia mo e kupu ko ia. ʻOku tā tikite ki ai mo e meʻa ʻoku fakalea mai ʻaki ʻe he tikite. Ko e konisitiutoni ʻa Tonga ni Solo. Ko e hā pē meʻa ʻoku tuʻu ko ē ʻi he tikite fakaʻilo, ko ia pē Solo te ta hopo ai. Vai ke hopo, ko ia. Pea naʻe ʻosi fokotuʻu foki ʻe au ia ʻi he fakamaau polisi. ʻI he 2018. Ke tāmateʻi e tikite ʻoku hala entitlement ni. Ke naʻe ʻikai ke nau tali ʻe nautolu. Fisi ia nautolu. He ʻoku hala. Mau ʻalu ki he fakamaau lahi, meʻa tatau pē. Fisi ia, talamai pē ʻoku hala pē. Tonu ange pē ʻenau fakaʻuhinga. Ko e ʻuhinga foki, ko e foʻi palopalema ʻe taha. Kapau te tau kei nofo pē he ʻai ko e louʻulu, ko e louʻulu, ko e loea, ko e louʻulu. Kae hala ʻene fakaʻuhinga mo ʻene taukei, fakaʻofa tautolu. ʻA ia, heʻikai ke ʻuhinga ʻene louʻulu manaia pe tau pehē ʻoku loea, laiseni loea, ke pehē tonu ʻene fakaʻuhinga. ʻIkai. Ka ʻoku mamaʻo ia mei he lao, pea ʻoku hala ia mei he lao, pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane fakamoʻoni ki ai, ke ne ʻomai, pea ʻikai ke ne ʻomai haʻane case law, maumau taimi, ʻikai ke tui au ki ai. ʻIkai ke tui au ki ai. Ē? He ko e manatuʻi foki ko ʻAmelika, tatau ia pea mo Pilitānia. ʻOku ʻikai ke te maʻu mataʻitohi loea kita, hangē ko Tonga ni ke te LLB pea te ʻomai haʻate laiseni loea. ʻIkai. Ko ʻete BA pē kita faʻahinga malaʻe, ka ʻoku te taukei he lao pea tonu ʻete ngaahi fakaʻuhinga, ka te kole kita ʻe ʻomai ʻete laiseni loea kita. Te te loea kita ʻi ʻAmelika, pe ko Pilitānia. Ko Nuʻusila pē, ʻAositelēlia mo Tonga ni ʻoku nau fusi nautolu ke pau ke ʻi ai ha louʻulu ʻau, naʻa ke ako LLB, ako lao. Ke toki ʻi ai ha loea. Ke maʻu ē Solo? Ka ʻoku malava fēfē. Fonua ia ko ē. Ka ʻoku malava fēfē. ʻOku mahino kia au ia ko Nuʻusila, ʻAositelēlia mo Tonga na, kuo pau ke ʻi ai hato mataʻitohi lao pea te toki loea. Pea toki ʻave kita ki he pā ke ʻomai hato louʻulu ke te loea. ʻOku malava, naʻe malava fēfē ke hanga ʻe Tonga na ia ʻo ʻoatu. ʻIo, he lao lolotonga ia. Ko ia, ʻoatu ʻa Kupa ia, ke ʻalu atu ʻo fakamaau hena. Ka naʻe ʻikai ke ʻi ai hano mataʻitohi lao ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano mataʻitohi lao ʻi he fakamatala ko ē ʻoku fai ʻe Natisoni mo meʻa. ʻIo, tali pē ʻi Pilitānia Solo. Ko ia. ʻUhinga ko ʻenau sisitemi. Tali pē ʻi Pilitānia. ʻA ia naʻa ku talanoa atu au ki ai. ʻOku tali pē ia ki he lēvolo. Pea ko e ʻuhinga pē ke u talanoa au ki ai, he ʻoku lava ia he ngaahi fonua ko ē. ʻOku tali pē ia ʻi ai. Naʻe pehē pē mo Tonga ni. Naʻe ʻikai ko e kau loea ʻi Tonga ni Solo, naʻa ke manatuʻi e motuʻa naʻe loea ko e fakamaau polisi Vavaʻu. Ko e foʻi sātini pē mei he polisi pē mai pē ʻo fakamaau lao. Ka naʻe ako polisi pē ia mahalo ko e uike ʻe ono ʻene ako lao. ʻA mai te ako ko ē he polisi. Uike ʻe ono, pea te ʻalu leva pē ko e polisi. Ko ia. Naʻe loea pē kakai ia ko ē mo fakamaau ʻi Tonga ni he taimi ko ē. Naʻe toki, mahalo toki fusi pē he kau tama he taimi ni ʻo ke ō mataʻitohi. Ka ko e poini ʻaku ia, naʻe tika ʻaupito e kau, ko e faʻu lao ko Tonga ni, konisitiutiseni, kakai naʻe ʻikai ke mataʻitohi lao ia. Ka naʻe ʻuhinga lelei ʻaupito, ʻaupito. Fakaʻuhinga ko e ʻatamai, maʻalahi atu. Ko ia. Maʻalahi atu ʻene tōtō atu. Ka koeʻuhi ko e tokanga naʻa hangē he fuʻu mataʻitohi, ʻo afeʻi tautolu ia ka hili ko ia ia. ʻOku ʻikai ko e mataʻitohi ia. Moʻoni pē ia. Ka ʻoku ʻi ai mo e meʻa kehe ia. Kuo pau ke ʻi ai te, ka ke. ʻOku ʻikai ke u fie lave ki ai naʻa ta afe taua ki he tafaʻaki ko ē ka ʻoku ʻoatu pē au ia ke mahinoʻi. ʻOku lava ʻe he ngaahi fonua ko ē, ke loea pē ha taha ia. ʻOku maʻu pē hano PA. PA ʻoku feʻunga ia. Maʻu pē ka faʻahinga malaʻe. Ka ʻoku ne ʻilo ki he lao pea ne lava lelei fakaʻuhinga lao pea te ne lava loea ia. Naʻe pehē pē mo Tonga ni ia, Solo. Ko ia. ʻIkai ke u faʻa lava lau atu e kakai naʻe kalake pē ia fakamaauʻanga, ʻosi pē pea loea. Naʻe lahi ʻaupito, naʻe kei siʻi ko ē Solo taimi ko ē. Vavaʻu naʻe fokoleta e kakai pehē ia. Naʻe toki ʻosi mai pē ki mui ni. Mate atu ʻa hai, mate atu ʻa hai. Nau mate atu, nau motuʻa. Ka naʻe pehē pē ia. ʻA ia ko e sio meimei sange fakafoki ia ki he taimi ko ē. Mai pē mātuʻa fakapotopoto ia ke nau fakamaau. He kapau naʻe huha. Naʻe ʻapo nau fakamaau lahi Solo. Ko ia. Tonga ni. Kakai naʻe ʻikai ke ʻi ai ha mataʻitohi lao ia. Ka ʻoku nau lava fakaʻuhingaʻi lelei e lao. ʻO tonu. ʻO tonu. ʻO tonu ʻenau fakaʻuhingaʻi lao. Pea sai naʻa. Ko e hā ʻaonga hoʻo fuʻu mataʻitohi lao. Tokoto e louʻulu ʻo tau ivo ko ho uma. Kae ʻosi ko e kiʻi lao ko e fakaʻuhingaʻi lelei e lao. ʻOku fakaoli leva ia. Fuʻu fakaoli ia. ʻIkai. Ko e ʻohake pē au ia. ʻA e poini mahuʻinga ko ia ka ta hoko atu Solo ki he. Ko ia. Ko ia. Hoko atu ko ē. Naʻa ku lave foki ki he, ʻi he hopo tangi pē. Ki he hanga he fakamaau, he kau fakamaau ko eni ʻe toko fā, ʻo tali ʻa e fokotuʻu atu mei he loea ko ē ʻa Kosita pea pehē loea ko ē ʻaʻaku, ʻa e ʻaki e peseti. Ko ia. Peseti ʻe fiha, mo e hā e lahi ʻo ʻene tuʻo fiha he hopo. ʻEne ʻoho noa, hūfanga he fakatapu, ka ʻikai ke u toe pehē, ka ʻoku fakalea ʻe taha. ʻOho noa, toutou kau noa, ʻi he lele ʻa hopo, pea toe ʻumaʻā ʻene feinga ko ē ke fakafaingataʻaʻiaʻi. ʻA e taimi ko ē, tautefito kia au, ʻeku feinga ko ē ke ʻoatu ʻeku poini fakalao ko ē, ke tukuakiʻi ʻeku fai kia au. Naʻe hanga ʻe he kau fakamaau tangi ʻo ʻiloʻi ia. ʻEne hanga toutou feinga ko ē ke haʻo takai ʻa holo au. Haʻo mei he tafaʻaki ko ē, ko e kolosi mai ki hē, haʻo mai fai ko ē, ko e tō ki lalo, toe moloki hifo ia au, toe kolosi ki ai ʻene toutou haʻo ko ē mo ʻene taʻofi ha meʻa ko ē, ke u mākape hake ai, ʻo ʻomai ʻeku poini. Ko ia. Ē? Pea toe ʻumaʻā ai, ʻena kau toko ua nautolu. Naʻa nau toko ono e kau loea ʻa e puleʻanga. Ono, naʻa ku talanoa ko ē ki ai. Toko fā kau loea, sio ki he fuʻu paʻanga lahi ʻa e puleʻanga ʻoku mole. Toko fā tangutu ʻi mui. Loea ka louʻulu kotoa, louʻulu ʻe fā. Mo e ongo fuʻu louʻulu ʻe ua ʻi muʻa, ono ia. Louʻulu ʻe fā, mo e ongo fuʻu louʻulu ʻe ua ʻi muʻa. Fakaʻofa mei siʻi Solo, ē? Ko ia. Fakaʻofa. Kiʻi louʻulu pē taha, loea pē ko eni ka ʻAkosita. Ko au ia ʻosi louʻulu fakanatula pē au ia. Manifi pē ka ko. Ka ko e ʻaku louʻulu ia ʻaku, naʻa taʻe louʻulu pē. ʻA ia ko e foʻi toko, ko e hangē ka fuhu. ʻOhofi toko ono, ʻa e toko taha mo e konga, ē? Tau sio atu tautolu ia. Ko e ʻoho ia, ko ia ia. Totonu ke kamata e hopo ia. ʻOsi foʻi, tau sio atu pita, kuo pau pē ke foʻi, nau fuʻu tokolahi. ʻA e ono. Mahino ʻeku ʻuhinga, ē? Ko ia. Ko e ʻuhinga, ko e loea tangata ʻe ua, loea fefine ʻe fā. Hono lōlahiʻi ko ē fuʻu ʻa e hopo. ʻA ia ko ʻenau ʻi ai foki ke faʻalaʻi e kiʻi mingimingiʻi meʻa. Ke ʻoua ha meʻa ngalo. Pasi atu e laʻi pepa. Ki he ongo ʻeikitau ko ē ʻi muʻa. Ko e foʻi meʻa ko ē. Ke nau maʻu ʻanalaiso. Tonu. Ha, foʻi meʻa ko ē. ʻAlu atu e foʻi pulu. Tekaʻi mai, tekaʻi mai. ʻIkai ke. Ko e meʻa naʻe hoko. Ko e taimi ko ē naʻa mau lau ai ko ē ʻa e peseti. Ko ia. Pea meʻa fakailifia. Ko au ia Solo, naʻe feʻunga ʻa e fehuʻi ko ē ʻa e fakamaau ia kiate au, ʻataʻatā pē Solo. Ko ia. ʻEne toutou ʻoho. 306. Solo. Ko ia. Tānaki ange fuʻu foʻi fehuʻi ko ē 306 pē, ko e maʻu foʻi mei fē ia. Fakailifia, ē? Ko ia. Ko au, ʻa e tokotaha naʻe fehuʻi lahi taha ʻi he tokotaha ʻi he hopo ko eni. Fakaʻofa mei siʻi Solo, ē? Ko e fehuʻi mo ʻene toutou ʻohofi. Pea taimi ko ē naʻe 306 au. Ko e ivi fua mei fē ke u lava ʻo matuʻuaki. ʻEne hoko ʻana ia, ko e fuʻu talatalaaki fika ʻuluaki haʻu meʻa mai mei Pilitānia, ʻo kau mo e fuʻu puleʻanga Tonga, puleʻanga. ʻO nau loea fitu leva nautolu he taimi ko ē. Lahi taha e hopo, no toko fitu e loea e puleʻanga. Fitu ʻaki fakamaau. Ka mai te u pehē atu fitu, ʻosi ʻa e kau fakamaau tangi fakamoʻoni mai. ʻA ia naʻa ne, ko au ia, Lōmekina toko 306 au. Ko e fika ua ko ia, he hopo, ko hoku hoa. Lōmekina toko 226. Fakaʻofa Solo, ē? Tānaki pē fika. Tā maʻu ka talanoa. ʻA ia ko maua, ʻoku fakaʻofa taha. Pea toki fai hifo ai ki he ngaahi ʻū meʻa kehekehe. Ko e taimi ko ē, naʻe fikaʻi ai ʻa e peseti ko ē, ʻene hoko ʻana, ko e loea fika hono fitu ʻa e puleʻanga Tonga. Ono e fitu ʻaki ia. Ka ko e fitu ʻaki foki ia, kapau naʻa ke seuki pē Solo ki he tuʻutuʻuni fakamaau. ʻA e, ʻene hifo ʻana ia mei he tuʻunga fakamaau, ʻo kiʻi kolosi mai ia, ʻo tuʻu atu ia. Sio pē tuʻutuʻuni, ko e foʻi konga ai, ko e fakaoli atu. Hifo e fakamaau mo hono langilangi ʻa e sea ko ē hangē ko ʻeku tangutu ai. ʻO toe meʻa mai ia ki he sea ko ē talatalaaki, ʻo nau toko fitu ʻaki ʻe nautolu. Ke maʻu ia. ʻOsi pē tuʻutuʻuni. Ko e meʻa tā naʻa ma hanga siofi, ʻoku ʻikai ke taʻofi fehuʻi e fakamaau, ngofua pē lao, ngofua pē ia. Ngofua pē ia. ʻEne totonu pē ʻana ia. Ka ʻikai, ko e fehuʻi, ko e meʻa pē ke fakamaʻalaʻala. Ko e fehuʻi, ha meʻa pē ke ngata ai. Ka ʻoku ʻikai ke pehē he tuʻutuʻuni ko eni, ʻoku ʻoatu kia koe mafai ko ia ia, ke ke fai tuʻutuʻuni, he ko koe ʻoku ke puleʻi ʻa e fuʻu hopo. Ko koe ʻoku ke tangutu he sea. Ka ʻoku ʻikai ʻoatu e mafai ko ia ke ke fai ko e ha maumau lao. Tapu ia. Tapu ʻaupito, ʻaupito ia. Ke ke fai ʻa e meʻa ʻoku ʻikai fakangofua he lao. Tapu ʻaupito, ʻaupito ia. Ko e meʻa naʻe hoko. Tapu ia. ʻOku ʻi ai e faʻahinga fehuʻi ʻoku tapu ia, ka naʻe lahi hopo eni kapau te mou lau e miniti. Ko e fuʻu miniti ko eni fakaoli, ʻa ia ʻoku tapu e faʻahinga fehuʻi ko eni. Ka naʻe ʻikai pē ke taʻofi he fakamaau, pea naʻe kau pē mo e fakamaau, kapau ko e talatalaaki. Te ne pehē atu ia, kapau ko koe Solo, ko e tātā pē eni ʻaku, ko koe ʻoku tukuakiʻi, ʻe pehē atu leva e fakamaau ia. ʻE Solo, ʻi he ʻaho 15 meʻa naʻa ke ʻalu atu koe mo ia mo Sione pea mo Sione, mo atu mo heka he hoosi, mo ʻalu atu mo ia ko e foki ha taha honau ʻapi, ʻapi ko eni ko ē naʻa mo atu atu mo ka he ʻasi mai ki puaka he ʻapi ko Loseli. Ko ia ē? Pehē mai leva ʻe ko ia. ʻIo. Sai, tapu ia. Tapu ia. Kapau te ke lau e transcript. Hangē ha tahi ʻa e faʻahinga meʻa ko ia. Tapu ia. Ka ko e hopo ko eni, naʻe hangē ha tahi ʻene hoko. Ngā foki ke liti ʻe koe ʻa e question ki ai. ʻO tala ʻe koe meʻa ʻosi, pea ko ia ē, pea ke ʻio mai. ʻA ia ko e ʻio ko ia, ʻosi ne fakamatala ʻe ia, mai leva foʻi konga ko ia, naʻe pehē ʻe tuʻutuʻuni, mai foʻi konga ko ia, naʻa ke ʻio mai, ngā, hangē ia liti ʻe ia koe. Manatuʻi, ʻo tataki ke ʻio mai. Tapu ia he lao ko e hopo. Naʻe kau pē ʻena ma fakafepaki. Ē? Hangē ko eni, naʻe ʻi ai foʻi konga pē he hopo. Naʻa ma ʻohake ia, pea naʻe tali e fakamaau tangi, hā fakahāhā mai e fakamaau tangi, ʻa ʻene bias pea ʻosi loto pē ke ma moʻua. Lau pē kupu ko e meʻa. Hono loto ke ma moʻua. Ko e interview ʻe taha e kau witness pē ʻa e puleʻanga naʻe falala ki ai. Naʻe ʻosi ia ko e pea ʻene fakamatala, ke ha meʻa kehe tangi, ʻosi ia, ʻosi ia. Ke te fehuʻi ia. ʻEke atu ki he Crown Law. Ke ha meʻa, talamai ʻosi, ʻosi, ʻosi au ia. ʻA ia ke te fiemaʻu ke lea, ʻa e tokotaha witness ia. Witness ia, naʻe ui mai he puleʻanga. Puleʻanga. Tafoki mai fakamaau mei muʻa. Meetings? Meetings? The meeting? Hala fakalelei ki ʻasa meeting ia, ha meʻa lea ʻi muʻa. Ke maʻu ia. ʻA ia naʻa ne lau ʻe ia ʻa e polisi, ʻa e statement ko e kau polisi. ʻA ia haʻu, ʻoku tapu foki ke nau lau ia pea nau tuku mai hopo ke nau mai tauʻatāina. Hopo ko eni, naʻe ʻosi lau ʻe ia Manasi. Meili kātoa pē ki Pilitānia, ne nofo, meili mei Tonga ni, ʻave ʻo lau pāhia ʻe ia pea toki haʻu ia kuo ʻosi ʻilo ia meʻa ko ē ke ne fai, ē? ʻA ia, ʻo hake ia, pehē atu ʻe ia ia, fakataha. Pehē atu ia ki he tokotaha ko ē mui ne, ko e fakataha. Pehē atu leva e tokotaha, ʻio, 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 fakataha. Sai. Taimi naʻe ʻeke he, ko e meʻa ni ʻa mālie taha. Taukapo ko ē ʻema peila fika ʻuluaki. Naʻa ma hanga ʻo fokotuʻu atu ai mo e loea. Naʻe hoko e fakamaau ia ko e talatala ki hono ua. Pea naʻe kaunoa ia mo ʻikai ke tali foki ia ʻe. Pehē mai leva e talatala ki he puleʻanga. Kaʻi. ʻEke atu he fakamaau ki ai. Ko e moʻoni ia, pehē talatala ki he puleʻanga. Ko e peseti ko ē naʻa nau tala atu, mau tuku mai peseti. Pehē mai leva e talatala ki ai. ʻA e talatala ki he puleʻanga naʻe maluʻi ko ē. Ko e foʻi peseti, ko e peseti ʻe 95 meʻa ko ē naʻa ʻoatu. Ko e fakamaʻalaʻala pē ia. Hala ke kaunoa fakamaau ha meʻa ʻe taha. Tau sio ki he loi ʻa e talatala ki he taimi ni. Sio ki he fakatuʻutāmaki. Tui e fakamaau ki ai, ʻikai ke tali ʻema peila ʻamau ʻuluaki. He foʻi loi pē ko ia. ʻA e talatala ki. Ke maʻu ia. Fakatuʻutāmaki. Sai. Taimi naʻa mau haʻu ai ki he tangi. Ko e foʻi meʻa mālie eni ʻe taha Solo. Tangi ko ē naʻe toki ʻosi. Taukapo atu e loea ia, naʻe hanga ʻe he fakamaau ia ʻo hoko ia ko e talatala ki hono ua. Pea ne ʻoatu leva e fakatātā, ʻa e foʻi meʻa ko ē naʻa tau tala atu, ko e fakataha. ʻA e fakataha, ʻa ia ko e lea mai e fakamaau. Lea atu leva e talatala ki he puleʻanga, tau sio ange ki he foʻi pango. Naʻe tonu ke tuʻu hake ha taha he foʻi toko ono, ʻo ei, tuku ia ʻoku hala. Ke ha taha e tuʻu hake. Nau maki pē nautolu, sai, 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 sai. Talaange ʻe ia ki he kau fakamaau tangi. Pehē ange ia. ʻA e talatala ki he puleʻanga. Kātaki, ko e foʻi lea ko ena, ko e fakataha. Ko e fakataha. Naʻe ʻosi lea ʻaki pē ʻe he kau fakamoʻoni ia kimuʻa ia. Pea toki aʻu mai ki hena. Ko e feinga ʻa e fakamaau ia, ko e feinga, ko e fakamaʻalaʻala ʻo e meʻa naʻe lea ʻaki he kakai ki. ʻOku ʻosi pē miniti ko eni hopo tangi. ʻE tuku mai ʻetau miniti ia ka ke sio he mālie. Pea te fakamaau ia. ʻA ia ko e ʻuhinga, naʻe ʻosi lea ʻaki eni kimuʻa foʻi lea, pea ʻoatu leva e talatala ki he puleʻanga. ʻIo, ʻosi lea ʻaki ia. Lea ʻaki leva mai fakamaau, taha e kau fakamaau tangi. ʻOku ʻi ai e fuʻu kakai ʻoku toe fuʻu sapa ʻaupito. Mei muʻa pē. Foʻi toko fā nau tangutu mai pē foki taha, ua, tolu, fā nau ngaahi fuʻu sea mei muʻa. Pehē mai tama ʻe taha, ʻikai, mei muʻa pē. Kae lea atu foki ki he tama ko ē naʻe sea, ē? Sea ko ē he meʻa, sea ko ē fakamaau tangi. Pehē mai tama mei muʻa, ʻikai, tangi. Naʻe teʻeki ai tuʻo taha ke lea ʻaki ha taha ʻo e kau fakamoʻoni. Ko e fakamaau pē ia naʻa ne toki fuofua lea ʻaki. Fakalivia, ē? ʻA ia ʻosi hanga ʻe nautolu ia ʻo lau mo lau, heʻikai lau ha taha ke manimo atu. ʻEne fakamatala, ke tifeni, ʻanga pē ke ta fai pē ʻi Tonga ni fanga kiʻi manimo ko ia. Ko ia, ka tonutonu mai he kau tui fakamaau tangi, ʻikai. Hala hoʻo maʻu ʻau. ʻA ia naʻe hao e tama ʻuluaki ia ko ē naʻa ne lea ko ē he peila ʻuluaki. Ka toe motu, ē. Lolotonga, lolotonga mālie e foʻi faiva. Hono fakamatalaʻi kuo kolosi e ʻinitaneti ʻo vaivai. Kae kehe. Kapau ʻoku mou kei fie fanongo pē hoko atu e foʻi konga ko eni. Ko e tui mahalo ko e konga fakaʻosi eni ʻetau polokalama ʻi he ʻaho ni. Ko e ngaahi ʻisiū naʻe hoko ʻi falehopo. Manatuʻi foki. Ko ʻetau talanoa eni, ʻetau tolu ʻi he hopo tangi. Ko e hopo tangi te ke maʻu ia pea mei he website ko ia e fakamaauʻanga ʻoku ʻi ai pē tuʻutuʻuni ia ke ke laulau. ʻEtu? Ko ia. ʻIo, mai ko e mo ia. Ko ia, naʻa ke ngata eni ʻi he konga ko e meeting. Meʻa ko e fakamaau, ko e fakataha. Ko e foʻi lea foki ko ia. Ko ia. ʻO pehē loto pē tangutu ko ē ʻi mui ko e hopo ko eni ko eni ʻa e fai ʻaho 4 ko ʻOkatopa 2022. Hopo tangi eni, ʻoku ou tangutu pē ai mui. ʻOku ou pehē, ʻoiauē, pe fēfē, pe pick up he taha e kau fakamaau tangi. Manatuʻi foki naʻa nau hanga ʻo mislead e takihalaʻi e kau loea puleʻanga ʻa e hopo peila ʻuluaki. Ko ia. Pea ʻikai tali ai ma fuʻu tuʻutuʻuni lōloa masiʻi. Naʻe fai ko ē he tuʻi fakamaau lahi. Ke fakafepakiʻi ʻa ko ē, ʻoua tuku maua ki tuʻa. Ko e ngaahi ʻikai ke ma mālohi maua he tangi. He tangi sai pē ia, sai pē ia, sai pē ia, tuku pē ia, ʻalu pē taua, foki pē ki Tolitoli. Sai pē ia, tuku pē ia. Tau lue atu pē. ʻA ia ko e ngaahi talanoa, ki he taimi ko ē naʻe haʻu ai e kau tuʻi fakamaau lahi ko ē ʻe fā, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ko e toe mesi. Haʻu nautolu ʻosi mateuteu e tokotaha kotoa. Ne ʻilo e foʻi kālava ke tafa, ko e foʻi uoua ke hifi, halanga toto ke tāpuni, halanga toto ke fakaava. ʻIlo kotoa e meʻa kotoa. Haʻu nautolu ʻosi maʻopoʻopo. ʻO ne pick up ia he tama, naʻa nau hanga pick up he tangi. Ko ia. ʻA e mislead ko ē naʻe fai, he talatala ki he puleʻanga, talatala pule ʻa e puleʻanga. ʻO ne hanga takihalaʻi ʻa e kau tuʻi fakamaau lahi. ʻO ne talaange ʻe ia, pehē te ne palafuʻi atu. Manatuʻi, lea atu ʻoku ʻosi ʻilo foki pē ʻe au, mahino ia ʻe au, manatuʻi ko e meʻa ia. He nau tafa e kālava, mo e uoua, mo e halanga toto, mo e meʻa kātoa nau hifi ʻa mo iki pau toe fokotuʻutuʻu. He keisi ko eni koeʻuhi, ke ʻoua te ma fihia. Mai, ʻi he hopo tangi ko eni, ka ma fakapapauʻi ʻave moʻoni ke fakamaauʻanga tangi. ʻOua ʻe ʻi ai ha meʻa ʻe tuku. Fufu, ʻalu kātoa. Ka ke? Pick up ko ē e fakamaau tangi, hono mislead ia ko ē he talatala ki he puleʻanga. ʻO sat ko ē, ki he fofonga ko ē kau tuʻi fakamaau lahi, mafuli he taimi ko ia. Mafuli. Hangē, ʻoku nau fesiofaki. Nau ʻatungai. ʻOku ou pehē, ʻoiauē, ʻoku ʻi ai hono anga e meʻa ni. ʻO ʻilo, maʻu he kau tuʻi fakamaau tangi, ʻoku ʻi ai e pauʻu he meʻa ko eni ʻoku hoko. ʻOku ʻi ai e pauʻu he. Ke te kei poupou pē ke fakamaau ʻoku hala, ke nau kaungā kau fakataha, he fuʻu foʻi hopo lōloa, ʻi hono mimio holo mo hono ʻenisiniaʻi holo ē mo ē mo ē, ke piko ua e meʻa kotoa pē ʻoku tau fakakaukau ki ai ʻo ʻikai ke halaia ʻalu ngaahi pōpula. Fakailifia faufaua ʻa e meʻa ko eni ke hoko. Kapau te tau toe sio tautolu ki he submission ko ē naʻa nau fai ko ē ʻi he hilifaki tautea. ʻOmai nautolu e ʻū ngaahi keisi kehekehe ia. ʻE ko, ʻi he kau loea puleʻanga. Ko e ngaahi keisi ia, ʻi he 164. Keisi ia kehekehe ia. ʻO fakapipiki mai honau tautea. Mani ē, ʻoku ʻalu ki ʻolunga ke ʻalu ʻema tautea māʻolunga. Kae kehe. Ko e hanga pē ʻo share atu, he ko e meʻa ko eni ʻoku ʻi he fakamaau, ʻoku ʻi he maʻu kātoa e māmani, Tonga ni. Tā maʻu ko e meʻa taʻemaʻu. Ka tau sio, ki he tuʻutuʻuni ko ē ʻaho 2 Sune, ʻa ia naʻa ku tala atu. Ko ia. Ko e estimate ko ē ʻaku ia, ʻa ia naʻa ku tala atu pē. 96, hala ia. Mislead ia. Peseti ʻe 96. Peseti pē ʻe 4, ʻa e meʻa moʻoni ko ē, ʻi heʻeku fika ko ē ʻaku. ʻOsi hanga ʻa e kupu takitaha. Pea hanga fika e meʻa peseti. Tatau pē ia ki he taimi ko ē naʻa ma hanga analyze ko ē. ʻO fakafikefika. ʻA e peseti ʻo e fakamoʻoni takitaha. Ka fakamoʻoni ʻo toko 32, naʻa ma hanga fakapeseti kātoa. Veteveteki foʻi fakamoʻoni fakataha. Takitaha ʻo apply ki he ʻelemēniti pe ʻoku maʻu. Ka punakaki mai, tesiʻi atu, punakaki mai. Ko ʻema meʻa fai ko hono tesi, mau tesi. Start at moui, ʻosi hono tau e ongo puha ʻuhila, tesi. Kalokalo mai ʻo hala ia. ʻA ia, hala ia. Ngaahi tesi, ʻo e ngaahi fakamoʻoni, pe ʻoku maʻu ʻi he ʻelemēniti ʻo e kupu 164. ʻOsi ka mau mai mo e ʻū case law, fakapipiki, fakapipiki ʻelemēniti, case law he, ʻosi pea mau tesi. Pea sāta mai. Pea, ʻoku hā? Kahi pē sāta, ʻikai ke moʻui pea. Okay, toʻo ia. Lī atu e fai ko ē, mai meʻa taha. Mau tesi taha taha. Toʻo e meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke moʻui. Ngaahi foʻi uaea moʻui pē naʻe taaʻi atu. Taaʻi moʻui. Okay, puke ia. Case law ko ē, puke ia. Toʻo atu case law ē ko ē. Ko e ngāue lahi hono study ko ē ʻū case law. Meimei kui ai pē kita ia he mata he sio he. Lau konga lahi faufaua. Ke study ko ē ke maʻu. Ko fē ngaahi tesi ʻe maʻu. He ko e ngaahi naʻe haʻu pē foki kau fakamaau, he taimi naʻe meʻa mai kau tuʻi fakamaau tangi ia. Kuo pau ke tesi ia. He ko e lao pau ke tesi. Tesi meʻa kotoa. Pea kuo pau ke tau tesi, tesi ʻe kita ko e loea, tesi ʻe kita ko e te, hanga kita, ʻoua te tali kita ke te ʻalu ki fale hopo tesi ai. Kai. Te te foʻi kita. Ko e meʻa ē te u pehē ko ē ka toe hopo ha taha. Ko e kau pōpula ni naʻa fetuʻutaki mai kia au. Lau, te ke tokoni mai ke hā. Masi ke meʻa, tangi lava pē ia. Ka ko e anga ke maha tau meʻa tesi ke lahi. Ko e meʻa te tau tesi lava pē ia. Ke tau tesi pē tautolu keisi tuʻa. He ʻoku tau lava pē ʻo ʻilo pe hū e keisi ʻo tali pe ʻikai. Hangē ko e keisi ko eni. ʻOsi ʻilo pē maua ia. Pēseti pē ia 95. ʻE tali pē keisi, ʻe mālohi maua ia. ʻOsi ʻilo pē ko e ngaahi naʻe tesi ia. Meʻa ko ē naʻe ʻikai ke totonu ke ngāueʻaki toʻo ki tafaʻaki ʻū case law ko ia. ʻA ia ʻoku ou tui ko e foʻi meʻa ko ē te tau sio ai ki ai ki he kahaʻu Solo. Ko ia. Kapau ʻe hanga he kau loea, ki he kakai fonua, ko e meʻa ko ē te nau ako he keisi ko eni. ʻOku pehē ni. Ke kau ho loea, ke ne tesi, ka ke ʻalu ʻo sio. Pea pipiki tangi ai. Draft mai ko ē, kapau ko e, ko hoʻo fakaʻilo, pe ko e meʻa, tangi ai. ʻAi mai tohi mai ke u sio ki ai. Mātuʻaki te totongi fuʻu. Fatongia loea ia. Ko ʻene fai meʻa ʻoku ke tala atu. Kae fakalao pē. Fou pē lao. ʻOsi ʻalu pē tangi tesi, ko e ʻosi tesi. ʻIkai tangi ka ai. Tesi. Mai case law. Mai ʻelemēniti meʻa ko ena tesi kau sio. Te te lava kita ʻilo meʻa pea te te ʻalu kita hopo, ʻosi mālohi kita ia. Taimi taha foki ko ia ko e lahi taha hopo ʻi Tonga ni, uo pē ia. Fēfē, tau ʻalu ki hopo, maau. Te tau mālohi, tau toki sio pē ki ai. Ka ai, hala ia, te u tui au ki ai. Pau ke ne spell out ke sio ke tesi, ʻoku ʻi fē ʻa e hopo. Pea mou toki ō hopo. Mahalo ko e kiʻi faleʻi pē te u pehē te u poupou ki he kakai e fonua. Ko ʻene ke tau hanga ʻo fakapapauʻi, ʻoku tau fakapapauʻi, ko e meʻa ʻoku pehē. ʻOua te ke vekeveke koe, ke ke ʻalu pea toki ʻosi hopo, ko e hā hono ola. Hala ia. Ko e ʻuhinga naʻe fuʻu lahi e fetofetongi loea ko ē ʻa maua. Ke maʻu ha loea ʻoku ne willing ke toʻo ʻema faleʻi, mo e meʻa ʻoku ma loto ke fai. ʻI he ngāue lahi naʻa ma fai ki he homework ʻa e keisi ko eni. Pea fakafetaʻi naʻe maʻu ʻa e ongo loea naʻa na tali. Pea ko e tio kuo mahino pē ʻa e tuʻunga ko ē hopo. ʻA ia, ko e meʻa ia ko ē ʻi heʻeku tui, ko e faʻu lao foki Solo. Ke meaʻi pē kakai fonua, pea ʻoku ou talanoa pē ʻi Tolitoli. Ke u kiʻi Tolitoli ka ʻi ai ha meʻa lahi taha ʻoku ou talanoa lao pē mo e kau pōpula. Taimi pē ni tau mai ʻo ʻave ʻo hiki fakamatala. ʻOku taʻofi ki. Hei, naʻa ke hanga faleʻi e kau pōpula, pea ʻikai ke u faleʻi e kau pōpula. Tapu ia. Ko e hā? ʻAi mau tohi tangitangi. ʻAtā ke mou tohi kole. Pea mau fakamoʻoni atu ko e tafa. Kau pōpula pē naʻa mau nofo ʻatā. Ke ʻave ke mau lava livi ki tuʻa. ʻAtu ia, pē mei fakahū kātoa mautolu ʻi pilīsone malu. Tamai ʻa toli ʻoku. ʻIkai ngofua ia, he? ʻAi, pea fakaliviaʻi mautolu ke fakahū, ko e ʻuhinga, ko e mau tala atu ko e lao ko ē, ke mau hū ai ko e livi ki tuʻa. Tamai ʻōfisa māʻolunga ia, tokoni ki he komisiona, ʻoku maumau ʻe au e lao, ko e anga taki hala toko 14 ko ē. ʻEne pehē ʻe fakahū au ki pili malu pea follow atu e kau tama kātoa ko ē. ʻIa fakamoʻoni. Kaila leva kau tama ʻe taha ʻe tafaʻaki. Fakamolemole atu, ke kole hiki nima. ʻOku taha foʻi lea, hiki nima. Ko e hā? Fakamolemole naʻe ʻikai ke u ʻilo kapau naʻa ku ʻilo ʻe fakahū mautolu ʻi pili malu, ʻikai ke mau saini mautolu. ʻE fakamatala. ʻOku ʻi ai ʻemau totonu tuʻu pē he lao. Ko e holi ia ke fakatalatala ia. Pehē ʻaki mei pōpula taha. Fakamolemole. Ka ʻi ʻilo. ʻIlo ʻe fakahū mautolu ʻi pili malu. Pea taʻofi mo maʻu monū ia, naʻe ʻikai ke u saini au ia ʻi ai. Kae mātuʻaki ʻosi e fakamatala kia nautolu. Pea nau tamai ke fakamoʻoni. Pea mau fakamoʻoni. ʻOsi ka ko e talaange leva ki he sela. Sela ko eni ko ē. Ne haʻu mau tangutu pē foki he faliki. Haʻu sela pē ʻo ʻolunga. Lau mai e tuʻutuʻuni mau. Mātuʻaki mau tangutu ko eni, ʻikai foki ha meʻa ia mautolu. Mau tangutu pē, sio atu pē. Ko e tuʻutuʻuni, mou fanongo mai, Mou maumauʻi e kupu hono noa ʻo e lao e pilīsone Tonga. Lau mai A, B, C, D, E, meʻa lau ʻo tau. Ke ne pehē, ʻoku mou tautea eni, ni na fakamoʻoni he tohi ko eni. Fakahū mo toki pilīsone malu, ʻoku te hū ko e pilīsone malu, ne teʻeki ke u lava hū he pilīsone ko ia so. ʻA kita tautea ai nofo tokotaha pē. Ko e fanga kumā ko hono tahi e tokolahi ai. Fanga kumā lalahi nofo ia ai, he pilīsone ko ia. Mo e ʻikai te ke hū au ia ai pea ko e, pea u ʻeke atu ki he tama, talanoa he tama. Ko e ʻuhinga ko e fakatātā ni ki he meʻa ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. Pea pehē mai leva ʻe Sela. Mahino ia, pehē atu kau tama. Ko ia. Sai. Te ata ku, ʻe ʻosi eni hoko fakahoko leva tuʻutuʻuni ko ia. Te ata ku a meʻa ʻoku tokanga ai. Hiki hoku nima. Ko. Pehē eni kau tama, pea haku meʻa. ʻIo, Lavulavu. Tapu mo e feituʻu na Sela. Tau ni, sona fakamolemoleʻi ange au. Mo e fakapapālangi kiate koe, fakamolemoleʻi ange au. Koeʻuhi ko e tohi ko ē naʻa mau fakamoʻoni. Moʻoni pē ko au naʻa hanga draft tohi. Ka ʻoku ou kole atu. ʻOku ke lau mai foki ko e kupu hono noa. Ko e lao. Ka ʻoku ou kole atu. Kiʻi ʻunu atu muʻa ʻo kamata he hoʻo lau ki he kupu hono fā. ʻAlu ai ki hono nima, ʻalu hake ai ki ʻolunga hono ono, hono fitu, fakamolemole. Koeʻuhi, kau ongoʻi fiemālie. He ko e hono nima foki ē Solo. Koeʻuhi kapau, ko e hono nima ia, ko e tā tikite kita. Mai ndu, he ʻikai ke tafoki pē nautolu tautea kita, mono pē malu taʻe ʻuluaki fai ha fakatonutonu. Pau ke tā tikite ʻe ia kita. ʻOku nau te maumauʻi ha lao. E pilīsone, pea ʻosi ko ia, tā tikite ko ia, pea ʻe hopo ia. ʻAve kita hopo, hā tō tautea. Ka ʻoku ʻomai leva he kupu 45, 46, 47 ia, ʻa e 64, 67 ia, ke te tangi ai kita. Kapau ʻoku ʻikai ke te fiemālie he tuʻutuʻuni hopo ko ia. Manatuʻi? Ke te tangi ai kita he komisiona. Ke te tangi ko ia, komisiona ia fakatuku. ʻA ia ko e poini naʻa ku talanoa ko ē ki ai. Ko e lauʻosi mai he tama pōpula taha, hei, ʻoua. ʻUhinga foki naʻa ʻave fakahū pē taimi ko ē, ʻoua. Kovi Tamaneti ke fakaʻosi ʻetau foʻi talanoa ʻi Tolitoli ka fai mo tau tuku. Ka ʻoku ou tui pē kāinga mahalo ko e, kuo ʻosi e mataimi he taimi ni, kuo ʻosi totonu ke ngata ai e mataimi he taimi ni. Ka ko e ʻuhinga ʻoku mahino pē ʻoku toe motu mai e ʻinitaneti pē mei Tonga. Ka naʻa ku fakaʻamu pē ke ne hanga fakaʻosi e foʻi konga pē ko ia pea tau ngata ai. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻosi feʻunga. Naʻa ku fakamālō lahi atu ki he ngaahi kautaha ko eni kuo nau kei sponsor ko ia ʻa ʻetau ngaahi ongoongo. Tautautefito ki he South Pacific Loans. Thank you so much, South Pacific Loans, for your support and your financial donation through our sponsorship programs of Vipon Media. If you need to have a loans here in Auckland, if you're looking for something that would help you financially, please call 0800 88 98 88 or talk to Stelektobo and South Pacific Loans. They will help you. ʻEtuate, ʻoku ou tui mahalo ko eni ʻoku ke ʻi loto he taimi ni. Ko e ʻuhinga kuo ʻosi ʻeta taimi he taimi ni, ka ke kiʻi fakaʻosi mai pē muʻa e foʻi konga ko ia, ka ta wrap up ai ke ʻosi ʻeta taimi, ka ta toe hoko atu ʻapongipongi. Naʻa ke maʻu pē, ʻio. ʻA ia ko e talanoa naʻa ke maʻu pē foʻi konga ko ē naʻa ku lave atu ko ē ki ai. Ko ia, ko naʻa ke talanoa ki he Sela he kupu ko ē naʻe 65 mo ia, ē? Ko ia, ʻa ia naʻa ku kole foki ke ne toe lau atu e kupu ko ia. Ko ia. ʻO fakaʻaongaʻi ia. ʻA ia ko e ʻuhinga atu ki he kupu ko ia, ʻa ia fakaʻatā ia ai, kapau ne pehē ʻoku hala e tohi, ʻoku ʻoatu. Pea ne fakaʻilo ʻe ia mautolu. Ko ia. Pea mau ō leva hopo pē ʻi fakalotofale pilīsone. Pea mau ō leva hopo, pea ʻosi ko ia, pea ka nau tuʻutuʻuni, ka ʻikai ke leva ke nau tali, te mau ʻunu leva ki he Komisiona, Pilīsone, ke ne ʻo tangi ki ai. ʻA ia, ka ʻoku fanongo ko ē ki ai, naʻa ku kei tuʻu maʻu pē au he totonu. Tatau ai pē ia. Pea naʻe hā, ʻoku fehuʻi. Naʻe ʻalu ʻo fakahū Pīmalu, kai. Fēfē toko 14 ko ē naʻa mau fakamoʻoni. Hala fakalelei. Sio ki he meʻa mahuʻinga ko ē te nofo kita he totonu, nofo he lao, nofo he moʻoni. ʻA ia naʻe tui pē naʻe taimi ko ē naʻa ku hanga ʻo hake eni, naʻe mahino ki he Sela, ʻoku mahino e lao. He ʻoku toe hiki tō atu au ke toe lau atu ke loloto atu e lao, ki loto atu. ʻIkai ko e 60 pē, toe lau e 63, 64, 65, 66, 67, ko e tangi ia ki hē. Manatuʻi ʻoku maʻuloto pē fuka ʻa e kupu ko ē lao ko ia. Pea taimi ko ē naʻa ku hanga ʻo hake ai, naʻe afe leva talanoa ia, mo talanoa meʻa kehe, pea mau lava leva ʻo mātuku leva, kuo tonu leva, ʻa e mau, naʻe ʻikai lava hoko ha meʻa kia mautolu. ʻA ia ko e ʻuhinga, ko e meʻa tatau pē, ʻetau fakaʻuhinga kapau ʻikai ke tau hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e totonu kakato e foʻi. Hangē pē ko e tuʻutuʻuni ko ē naʻa ku lau. Nofo nautolu he 83. Ka ko e meʻa tafe foʻi mei ʻolunga. Mei 80. ʻO toki haʻu ki hē. Kae kehe pē foki ʻetau founga. Pea ʻoku ou tui pē Solo ko maʻulōloa ʻa e ʻaho ni. Pea ʻoku ʻai ke mau ke kiʻi putu ko makasini, ʻosi eni ke mau ke aʻu ki ai he efiafi ni. Mau sio failotu mo e fāmili ki ai. Ka ko e pē ʻe feʻunga ʻeta polokalama ka ta toki hoko atu ʻapongipongi. Ka ʻoku ou tui mahalo ko e kiʻi meʻa pē ʻoku ta lava atu he ʻaho ni. Pea ʻoku fuʻu havili ʻaupito he taimi ni ʻa Tonga ni mahalo ko e meʻa ʻoku matemate ai ʻeta neti. Ka ʻoku sai pē ko ena ʻoku lava atu he kiʻi ʻaho ni, ē? ʻOfa atu. ʻOfa atu ʻEtuate pea mālō ʻaupito ko ʻeta toki sio ʻapongipongi, ke ta toki hoko atu ai. Ko ia. Mālō. Mālō ʻaupito e kāinga, ʻoku mou muimui mai ʻeta polokalama, pea ʻoku fakamālō lahi atu ʻi hoʻomou kau mai, ke tau talanoa ʻi he ʻisiū ko eni. Hangē ko ʻeku lau, ko e fiemaʻu pē eni ia ke ʻomai ʻeta faʻaki ko ē ʻaʻana. ʻOku ʻosi mahino e hopotangi ia, pea mo hono ola, pea mo e feituʻu ʻoku hā e ngaahi tuʻutuʻuni, mou ʻosi ʻilo kimoutolu, ko e ʻomai pē eni ia ke ʻomai ʻa e ngaahi fakaikiiki, mo e anga ʻene mahino ʻi he tuʻunga ko e hopotangi, he ko e fuofua meʻa eni ʻoku hoko ʻi Tonga, ke lava ke hanga ʻe he kau fakamaau tangi ʻo fai e faʻahinga tuʻutuʻuni ko eni, he pau te ke lau e tuʻutuʻuni ko eni. Kae kehe, ʻoku fakamālō lahi atu, tau toki hoko atu ʻetau ngaahi polokalama ʻapongipongi. Ko e efiafi ʻi he taimi 7, ʻoku fakamālō atu kiate kimoutolu, kau sponsor ko ia, ʻoku mou tokoni mai, ke lava ʻo live atu ʻa e polokalama fakaʻosi ʻi he kemipeini ko ena ʻa Piveni Piukala, fakahoko ʻi Pea pe ko Haʻateiho, ʻi he efiafi ʻaefiafi, ʻi he taimi 7 pe ko e taimi 7:30 ʻaefiafi, ʻa ia ʻe live atu pē pea mei heni, ke mou mamata mai ki ai kapau ʻoku ke mahuʻingaʻia ke ke fanongo ʻi he kemipeini ko eni. Ko ʻapongipongi ʻe lahi ʻaupito ʻetau polokalama ʻapongipongi, ʻa ia ko e meimei ko e polokalama ʻoku fai he Tūsite mo e Pulelulu ʻe lele kotoa ia ʻapongipongi, hangē ko e Fatufonua Foʻou, ko e Tufunga Fonua ʻa Loʻau, ko e hā fua e ngaahi polokalama, Fafangu ʻo Saione, kātoa ʻetau ngaahi polokalama ʻe lele kotoa ia ʻapongipongi, ko e ʻuhinga ʻi he Pulelulu leva, te u folau atu ki Tonga ʻEiki, ʻo fai hano vakai, pea mo talitali ai, fai e kiʻi fatongia kehe pē, hono fakahū e permit ki he ngaahi mei ʻapiako, ki he ngaahi research ʻoku ʻamanaki ke fai ʻi he taʻu foʻou. Pea ʻikai ke ngata ai, ʻe maʻu ai mo e faingamālie ke fai ha vakai ki he ola ko ia ʻetau fili Fale Alea, pea mei Tonga ʻEiki. Pea toki foki mai ʻi he uike hoko mai ai. ʻI he taimi tatau ʻe kei lele pē ʻetau ngaahi polokalama, neongo te u feinga pē ke lele pē ngaahi polokalama he taimi angamaheni, pea mei Tonga ʻEiki ʻi he uike kahaʻu. ʻA ia ko e folau eni ʻe fai he Pulelulu, ko e ʻuhinga ki he uike, kau talanoa eni ki he uike kahaʻu, ʻe feinga ke lele pē ngaahi polokalama nōmolo he uike kahaʻu, ʻi he Tūsite mo e Pulelulu pea mei Tonga, kimuʻa ke u toki foki mai ki Nuʻusila ni ʻi he Tokonaki. Taimi tatau ʻoku fai e fakamālō lahi atu ki he kau sponsor. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu e kau sponsor, ko e ʻuhinga, ko e, hangē ko ē naʻa ku talanoa ki ai ʻanenai, South Pacific Loans, pea mo e fiemaʻu haʻo nō, fiemaʻu ha paʻanga fakavavevave, ʻe lava ke ke talanoa kia Stelek Tupou ʻi he South Pacific Loans, 0800 88 9888, te nau tokoni atu kiate koe, mo ha taha pē ʻenau kau ngāue. Te nau tokoni atu kiate koe. All you do is call 0800 88 98 88 if you need to do loans with South Pacific Loan, the best finance for Pacific people, especially our Tongan people. Sitaleki Tupou and his workers are over there to help you. All you do, take your phone and call 0800 88 98 88 and talk to one of their workers over there. ʻIkai ke ngata ai ko ʻetau falekoloa vala ko ia, Bates Fashion Store, ʻoku kei tuʻu mo e lau ʻi loto Nukuʻalofa. Te ke lava ʻo lava atu ki honau falekoloa vala, hanga atu ki he Taumoepeau Building. Telefoni ʻena ko e 27356, te ke lava telefoni ki ai Mōnite ki he Falaite, ʻoku nau ʻi ai ke nau tokoni atu kiate koe ʻi ha faʻahinga vala. Tautautefito ki he faʻahinga vala Polinisia, ʻoku nau ʻosi maʻu e ngaahi meʻa kotoa pē. Pehē foki kapau ʻoku ke fiemaʻu ke fakahoko haʻo mali, ʻe te nau lava ʻo ʻota atu ʻa e ngaahi kofu mali ko ia maʻau, pea fakamālō lahi ki he tokotaha ko eni naʻa ne ngāueʻaki ʻa e Bates Fashion Store ke ʻota ai hono vala mali ke fakahoko ʻaki ʻene kātoanga, ʻa ia ʻoku ʻasi atu ko ia ʻi he lā. ʻOku lahi foki pea mo e ngaahi koloa kehekehe pē te ke lava maʻu pea mei he Bates Fashion Store ʻi he telefoni 27356, pe ko e 886 5336, te ke lava talanoa kiate kinautolu. Ko ʻetau seafood, te ke lava maʻu ia pea mei he E Haven's Kitchen, ʻi he fika 71F Portage Road, ʻOtāhuhu, pe ko e telefoni 022 127 8696, pea te nau lava ʻo tokoni atu kiate koe. Fakamālō foki ki he polokalama ko ia Fafangu ʻo Saione, ko e taha kinautolu ʻetau kau main sponsor ʻetau ngaahi polokalama kotoa pē, ʻikai ke ngata he polokalama ʻoku nau fakahoko, ka ko e ngaahi polokalama kotoa pē ʻoku ʻoatu pē mei heni. ʻOku fakamālō lahi kia Faifekau Salesi Vaka pea mo e Fafangu ʻo Saione, ko e ngaahi tokoni kotoa pē ʻoku lava fakahoko. ʻIkai ke ngalo ai e niʻihi ko ia hangē ko e Pulutousa, ko e Huloifi, Tonga pea Tonga, mo e ngaahi polokalama kehekehe pē, kimoutolu ʻoku mou hanga ʻo sponsor fakafoʻituitui mai Fatufonua Foʻou pehē ki he Tufunga Fonua Loʻau, Talanoa Ako mo Politikale, ʻoku ʻoatu e fakamālō lahi kiate kimoutolu ʻi he lava ko ia ke mou tokoni mai ʻi hono tokonia ko ia ʻo ʻetau kautaha ongoongo ke ʻoatu ʻetau ngaahi ongoongo ko eni ʻi heni. Tautautefito kapau ʻoku ke kei fiemaʻu ke ke kau mai ʻi hono sponsor ko ia ʻo ʻetau ngaahi ongoongo, ʻoku kei ʻatā ke ke fetuʻutaki mai, lava ke hangē ko e folau ko eni ʻoku ʻamanaki ke u fai ʻi he ʻaho Pulelulu, pea toki foki mai he Tokonaki uike kahaʻu, ʻe lava te u feinga hoku lelei taha mei Tonga ke u lava kava ʻa ʻetau fili Fale Alea, pea mo e kau candidate te nau ikuna, kau candidate ʻoku ʻikai ke nau ikuna, ke fai ha fakatalanoa mo kinautolu mei ai, ʻo fakahoko atu ke mou meʻa ki ai, pea mei Tonga ʻEiki ʻi he lolotonga ko ia, ka ʻoku ke fiemaʻu ke ke tokoni, pe te ke sponsor ha ngaahi konga ai ke lava ʻo fakahoko atu e ngaahi polokalama ko ia, ʻoku kei ʻatā ke ke fetuʻutaki mai. Pe te ke telefoni mai he telefoni toʻotoʻo, 021 205 0607, pe te ke messenger mai, ʻoku tali lelei ke ke fetuʻutaki mai. Ko ʻetau live stream, ʻoku kei tuʻu mo e lau, te faʻahinga kātoanga pē te mau lava tokoni atu kiate koe ʻi he 418 5430, ʻa ia ko e 09 418 5430, pe ko e 205 0607, te mau lava ʻo fakahoko e ngaahi kātoanga ko eni, live stream ko eni maʻau. ʻI ʻAositelēlia, hili ha uike ʻe ua mei heni ʻe kamata ʻa ʻetau live stream pē mei ai ʻi Brisbane, pe ko ha tapa pē ʻo ʻAositelēlia, ʻa ia ʻe fakahoko ia ʻe Fernandez ʻi he telefoni 04 209 745 41. Te ke lava fetuʻutaki ki ai ʻoku ke fiemaʻu ke fakahoko ha faʻahinga live stream pē mei ʻAositelēlia, ʻe lava lelei ke fakahoko mo ia. Ko e ngata pē ʻetau ngaahi fanongonongo ko ia ki he ʻaho ni pea mo e fakamālō lahi atu kiate kimoutolu, ka mou meʻa ā.